Valaau atu ma le agaga faaaloalo si o tatou itumalo. Ua ai le sa o lau Afioga i le Tiakono, Afioga ia Lisa o le amatalia o le toe Samoa. Le. ia, e le mafaia e ia mea ona faatoeseina mai i tatou i le alofa o le Atua, o lo o ia Keriso Iesu lo tatou Alii. Ia faafetaia le Atua, le Tama o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o le na faanaufauina i tatou i lona lava aoatetele, ina ia iu i le faamoemoe ua ola, i le toe tu mai o Iesu Keriso mai e ua oti, ia iu i le tofi e le pala, e leai se leaga o ia. Ua pei o i latou e ua oti i le manatu o e valea, ma o tatou faamavae atu e pei o so tatou malaga, atoa ma lo tatou malaga ese atu e pei o lo latou faaulutia, ae peitai, ua i ai i latou i lo latou manuia. Lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, faapea le aufaigaluega ma le mamalu o le potu toga, o lea ua toai taunuu mai i Peteli le sa o le Tiakono ia Misa, aua le amatalia o le tou sauniga. Ma le faaaloalo. O le a tatou tapuai i le Atua. E faia le Alii mo olo maualuga, o lou Atua foi o le papa lea ou te malu ai. E tumau lou nofoalii talu anuanuaga, talu mai le vavau vavau. Ke tatou tatalo. Le Atua paia e o matou Tama Silisili Ese, le Atua lava lau Afio o le ola e pule aoao i mea uma. O matou i ai fiafia i lenei taeao, aua toe sauniga o lau auauna, o lana Afioga i le Tiakono ia Misa Nunu. Agaga lea o matou Atua. O matou ulufale mai lava o tagata faanoanoa. Le ala lea o matou muai valaau. E tonu mea matou te fai. Matou te lagona le mafanafana o lou pai ina ua auai faatasi ma lou lava Agaga Paia. Afio mai ala lou lava Agaga Paia, ma ia o matou faia ai lenei sauniga i ala ma le migao tatau ai, faasilisiliga ai lava lou viiga. Lou lava Suafa Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola ua ala atu ai le tatalo. Amene. Tatou pese pese muamua. A o usuina le pese, o le avanoa lenei mo fualaau, mo valevale alofa, aua lava le tiakono ia Misa Nunu. Tasi pese o le a tatou pese i ai. Ia, faafetai. O lenei polokalame, ia o le a sosoo i la tatou molimau. Ia, silasila ane lava i le polokalame uso ma tuafafine. Ia, o vaega uma na la e vevesi i te molimau. Ia, a o le tatalo a le Taitai i lenei taeao, molimau i mea anoa ma mea taua i ai le soifuaga ma le faaaogaina o lana auauna. E i ai foi nisi e faafofoga mai ua uma tau e isi le vaega o le molimau e fai molimau. Ia, mo le faasaoina o le tatou taimi, ae ia manuia tele lau molimau i lenei taeao. Muamua, faatalofa atu ma faafeiloai atu i lau Susuga i le Taitai o Sauniga ma lou auvaa. Faatalofa atu foi i lau Susuga Le Ao Mamalu o le Malo, le Malo o Samoa, lau Afioga Tama Aiga, lau Afioga Tuimalealiifano, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Ua ma lana Masiofo. O le paia lava lea i le afifio o le Aiga Tauvaaga ma le latou Tama, Gagaefa ma le Tula o Salogo ma tagata o le Vavau, tulou foi susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, aemaise le mamalu o Samoa ua tatou potopoto i toe sauniga o le matou tuagane ia Misa Iuni Aloa. O Misa Iuni O le Afioga a Misa Iuni, o le meaalofa a le Atua sa foaina i nai o matou matua ia Nila ma Alova. Ua fai i lagi le folauga a nai o matou matua. O matou e toa-12. E matua lava lo matou uso ia Faamati, sosoo ai lea ma Misa Taeao, sosoo ai ma Faamanatu Anaitonu, sosoo ai lea o au Tualosa Faamausili Taito, sosoo ai lea ma Misa Laki, sosoo ai lea ma Aliu ua maliu, Ekaterina o lo o soifua pea, o Misa Faitele ua maliu, Misa Iuni Alova, o le lona iva lea o le matou o le matou fanau o Misa Iuni o lea ua amia i le Alii, sosoo ai lea ma Vae, Sosoo ai lea ma Taelago o Fualaau, ae mulimuli ai si o matou tuagane laitiiti ia Misa Salumao. Mo le tou silafia, mo le matou aiga, O Misa Iuni o le faamoemoega lea o le matou aiga i totonu i totonu o si o matou aiga. O Misa Iuni foi, o le tamā ma le tinā, e ui ina matou matutua, ae pei lava o ia e ave lava le matou faamuamua i si o matou tuagane, auā matou te nonofo i fafo, ae a matou mai Samoa, Silafia lelei e Misa Iuni e matou te omai loa, e mamā uma mea uma. Le agalelei o le tama lea, e le mafai ona matou faagaloina lona agalelei. O se tagata foi e tautua aiga, se tagata foi e tautua Ekalesia, ae silisili ai le tatou nuu o lo o tautua ma atinae. E faafetai tele lava le loto ma le agaga ma le faamoemoe ona ua mafai ona matou auai mai i toe sauniga e ui lava ina tiga ma tutu, ae le mafai, le mafai ona matou faagaloina le agalelei o le tama lea. O ai lava e sulu atu, o ai lava e tagi atu, o ai foi e fesili atu i ai ia te ia i se mea e moomia, e le tali lava, e le toe. ou uso ma ou tuafafine, aemaise lava ia Katerina ma Mrs Aumamao. E le galo lau tausiga o le tatou aiga i Seioni. E tiga lava le mativa ma le le taualima, ae te faatino lava. Ua matou omai foi, ua momomo ai loto ma musu momoli pea o matou lagona ma matou faamoemoe. Ua e le galo au galuega lelei, le galo au galuega lelei. Me Seioni, faafetai mo lou sao taua, faafetai mo lou agalelei, faafetai le tautuaina si o tatou aiga i Mufulemu. Matou te nonofo mamao mai fafo, a o le tautuaina o tatou aiga o loo i ou lima. Faafetai lau faaeaea, faafetai le agalelei sa e tausia ai le tatou aiga. Ua e alu e mativa si o tatou tuagane ia Salaki ma Mrs Aumamao, aemaise o le uso ia Katerina. Faafetai, faafetai tele lava. E avatu le agaga faafetai lau susuga taitai, aemaise o le susuga i le aufaigaluega paia a le Alii, aemaise le mamalu o le tatou Ekalesia i totonu o Falealataga nei. Faamagalo ni faaletonu o ni Saioni, o a ni ona sese, o a ni faaletonu, ia malu ave i fale, lafo i nuu ai le le aina. Ua toe ave mea a le Atua, e pule lava le Atua i lana tagata na fai. O lo'u leo lea e avatu lenei itulā, faamanuia le Atua sauniga o Miseiuni, ua matou fiafia ua mafai ona tatou auai, talaaao mai ma susu mai, faamanuia le Atua i lenei aso, faamanuia le Atua le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, agalelei le Atua ia maua pea le lua soifua manuia ma le soifua laulelei. Lea foi taeaga atoa, faamanuia i lau susuga a le tama toeaina ma le faletua, maua pea le soifua manuia ma le soifua laulelei. O lou leo lea, soifua ma ia manuia. Ia, faatalofa atu i le suafa manumalo, tatou Alii Faaola Iesu Keriso. Talofa atu ai i le susuga i Taitai o Sauniga, aemaise le afio o le Ao Mamalu o le Malo ma lana Masiofo. Susu foi le aufaigaluega paia i totofi a le Atua, aemaise le maave eseese o totofi o le ifo ma le mavae. Aemaise foi susuga i alii faiaoga, tamaitai faiaoga o le aoga o Faiamasio, aemaise lana aoga o Sa, o le Atalaloa, sa ia mafuta ai i totonu o si a tatou nuu nei. Ia, o sa'u molimau le tuagane, o se tuagane e fai aiga lelei, e fai tuafafine, o ia foi e faamoemoe ai le auga o si o matou aiga. O a foi le lutaluta, ia uma le lesiai o matou aiga i le faalavelave, o ia lea e fai ma potutoa ia te i matou e tulai mai e aumai ia i matou le faamalosiau, ia aua ne i ai se mea e faaletonu. Pei la o lenei aso, ua tuua le Malo e le. le Afioga ia Misaili. Misaili, faafetai i au galuega lelei. A o i ai le tama o le aiga i totonu o falemai, e le mafai, le mafai ona ou faagaloina lou alofa lou agalelei i le tama o le aiga. Oo ina aumai le fale, fai se matou maafutaga ma ia. Ua leai se togafitiga ae a? Sa ou vaaia o tamulimuli mai pea nai ou tuagane ma Salani ma le pele ia Misa Iuli ma le afioga ia Tualauta ia Kalina ona o le a? O le faigaaiga lelei, fai tuafafine. O se tuagane e alofa faamaoni ia i matou o ona tuafafine. Aemaise lava a'u, a fai ni matou talanoaga i totonu o matou aiga e fai mai Misaeli, palepale aluga tatou mataupu, se i alu atu o le taoto o lenei lava aso. Misaiuni o lenei aso, e le mafai, le mafai ona galo. O lau tausiga i totonu o tatou aiga, e leai sau fanau Ae e te tausia ma e faia uma fanau ou uso ma ou tuafafine. I Saione, ou te le mama. E ui na faigata ma tiga ma oona, fai o le tama o le aiga ua tuua i mafutaga, aso 18 o Aperila, na amia ai le soifua o le tama, ae aso 19 o Aperila, Na tuua ai le tatou mafutaga ma oe pele lou loto nei la itula. Ou te faafetai i le Atua i le mafanafana ma le lototele o lo o foai mai ia te au e faia ai sa'u molimau nei aso. A ia faamanuia le Atua le tatou Ekalesia, faamanuia i au uo ma au mamae, ua latou mai molimauina le aso Misa Iuli. Alofagia foi le pule, o le a se sesē ma se faaletonu o si ou tuagane i totonu o le Ekalesia, ia outou alofagia, faamagalo le auauna. Ia agalelei mai le Atua i lenei itula o le aso. Ae e i lau pese lea e fia fai, ou te aualofa ai i si ou tuagane. Fai lau pese. Oo mai tiga o le olaga, o ma'i o le tino ma tele o mafatiaga. Ou te le popole ai o lo o soifua le Faaola. Na te aumaia le manaia fou ma ola. Amuia le lagi o agelu e feleai, e olioli e le toe i ai o se tagi. O lo o nofo ai le Atua alofa, na te aumaia le manava fou ma le ola. A o taoto ai ma faasolo lolo ai le Alii e, po o le a se tali o au. Faafetai Iesu i lou alofa moni, ua e toe faafouina lou malosi. Manaia le lagi o agelu e feleleai, e olioli e le toe i ai o se tali. Nofo ai le Atua loto alofa, na te aumaia le manava fou ma le ola. Na te aumaia le manava fou ma le ola. Suafa Iesu. Amene. Faafetai mo lou avanoa i lenei taeao. Ia, O le a le faia se faatalofa ua uma ona momoli atu e nai ou uso matutua se faatalofa i latou le fanau. Ia, a o lenei taeao, o le a ou ave lava se molimau e tusa ai ma le mafutaga ma le tuagane. Ia, o a'u e lona 10 i ai le fanau a Nila ma Alova, e lona 5 i ai teine o le fanau. Ia, o lenei la taeao, e oo mai le taimi lenei, e le talitonu lou loto i le mea ua tupu ia Misa Iuni. I le aso na amia ai e le Atua lona soifua, na faateia au i le vili mai o si ou uso la i Ausetalia ma faapea mai, Suga, ua fiu e sue atu oe. Ou fai atu lea, e i ai se mea o tupu? Ae fai mai, o Misa Iuni la e ua taufaola i le falemai. Ia sa onosai lava le loto i lea aso ma vaavaai atu i le Atua i lona filemu i le loto. Ae i le aso lava lea na amia ai e le Atua lona soifua. O se mafutaga faigata, o le tagata lenei o Misa Iuni, pei ona molimau ou uso matua, e ese le loto alofa. Toatele foi ia o tagata o le nuu e sulu iā Misa Iuni o ana uō i le fesoasoani e le tali tualimaina. E fai lau tala, a faapea e tupu ni faalavelave a le matou aiga i inei, ni maliu o le matou aiga, po o ai lava se isi o le matou aiga maliu, e le vili la Misa Iuni i le aumatutua, lou uso ia Faraosa ma le tuagane ua maliu, ae sue atu maua ma si ou uso laitiiti ia Fualaau. O le upu muamua a Misa, Misa a vae ma Fualaau, ou te manao ia te oulua ia lua omai. Fai atu Misa, ia onosai mai lou finagalo se i tau tapena, pe gafatia e lata tupe na totogi pasese, ia aua e le manao, e manao Misa ma te omai, ia nofo loa la ma faavasega le lisi e lau atu ia te au. O au ou te nofo i Niu Sila. O le mea la manao Misa i uli, a ou sau i le faalavelave, e le gata ina lau atu aumai pusa maso, pusa mamoe, o pusa povi, o fesoasoani, fesoasoani. O fai atu, faapea ona avatu ia mea na? Fai mai, se totogi le extra fees. Ou fai atu, Misa, alu la oe e totogi le extra fees, o lea o le a avatu ai mea ia. Ua faigata tele lou manaoga. O le tagata lenei, so o se faalavelave a le matou aiga e fai, e le manao Misa Iuni i se mea e faaletonu. O lona finagalo lena e manao e Misa Iuni ia matou omai, ua matou tapena. E le gata la i mea e aumai, ae nofo ai ma toe fai tausaga. E pei lava o ia e matua i si toeaina o Misa Laki ia ma nai ou uso matutua. E le i lalo ifo o se 5000 ni tusaga e tau atu e tagata. La e fai e ia i lona malosi, a o matou, matou te le gafatia, ia ae taumafai lava i se malosi e fai mai. Lea, alu loa lea o ia fai le pepa, fai mai lea la Sena, le pepa e te sau, o le sioua le au vaega lea i le malae vaalele, e toe sao uma mai lava mea na e faaaoga i tatou faalavelave. Ua ou sau la i le maliu o si ou tuagane, se i vane le taeao, o nofo ma mafaufau. So o se tasi lava o matou aiga e maliu po o a faalavelave e fai ai. E manao lava Misa i le mea mai fai nei, a o au sau mai lea ua ou sau ai. Ou te le i gafatiaina la mai se mea ua leai se tagata e faia se pepa e mafai ona ou sau ma tapena mai se mea e fesoasoani i lou faamoemoe. Ae na ou sau tapena i le 100% i lou alofa faamaoni i lou tuagane, ou te faia ai se mea lelei mo ia. O le lasi lenei Misa Iuni, o lou alofa faapenapena ia te oe. O oe o le matou lupe safalele, o le matou tuagane se matou faituagane faaleaga i ai, e matua Misa Laki, a o le tagata lea. So o se taimi e vili atu ai se fesoasoani, le mafai ona matou nofonofo, auā a matou omai nei, a matou tu foi, matou te le fia ai e fai uma i Misa Iuni mea matou te mananao ai. Pe a nei ma le lima, pe ono vaiaso talu ai. Ou te i ai e send atu laga message mai, ae avanoa e vili mai la Ai foi ua vili mai ia Misa Iuni manao se tupe. Ou vili mai loa, fai mai la le tala, sis, malie lou loto. Fai atu, e a? Fai mai, ua uma ona ou talanoa le uso i le fualaau e fai ana tonu i le tagata aua po o le tagata lea e sili ona pele ia Misa Iuni o si ou uso laitiiti lea. O mea uma, manao lava Misaiuni ia logo fualaau. Mai ua uma ona ota loa ia fualaau. E te 10,000 mai, 15 fualaau, 15 aua le faaleleiga o le tatou fale lea i Falelatai. Fai atu lea, Misa, tuu mai lau fanoga, o le a ou taumafai atu se lelei e tali ai le mea ua e manao ai, ae pe a ma le 2 vaiaso, ae maua loa le tala ua uma lona soifua. Misaiuni, o le aso fanau o Misaiuni, o le aso 11 o Aperila, 1068. Ua uma la lona soifua, ua atoa le 58 o tausaga i le masina lava lea na maliu ai Misaiuni. Ia o se tala lena i lenei taeao, talu ai ona e toatele i tatou o le fia molimau, ia agalelei mai le Atua i toe sauniga o le tuagane. Faafetai lava. Viia lava le Atua i lenei taeao. Ou te faatalofa atu i le Suafa manumalo o le Atua, aemaise ia le mamalu o le tatou Taitai i lenei taeao. Toatele lava nisi o fia faatalofa ai, ae o le a le oo i ai sau talanoa. Ia o au o fualaau. O au o le sisa laitiiti o Misaiuni. Ia, e tele le mea ou te fia molimau ai i le mamafataga ma si ou tuagane, ia ona o le taimi e puupuu. A o sau molimau, e ese le tagata e agamalie ona uiga. A oo ina le fiafia aso ia ou te le i alu ese atu mai nei, a oo ina le fiafia, e fai matuliga. Outou silafia foi Misaiuni e o se tagata e masomasoa se i tulou. O le vave a le vave lau eli e maua au ia. Ua tatou iloa uma ma tatou silafia le mea e oo i ai. Ia ua ou alu ese atu nei i fafo, ua avea ma se mea e latalata ai le mamafataga ma si ou tuagane. O Misaiuni, o lau pele, o lou fatu Misaiuni, o lau best friend, o se faaigoaina ia o se toa, o se faaigoaina foi ia o se tagata e fai mea lelei. O Misaiuni ma ona moomooga ou te talitonu ua silafia uma e le tatou nuu. E pele ia Misaiuni lana ekalesia, pei ona taua e le uso ia Vae. Po o le a le faigata o ni mea e manao atu ai, a e manao lava Misaiuni e fai se o mea e fai i le ekalesia e manuia ai outou. O loo tulai atu i lenei taeao e mutuitui ma tiga le mea ua oo i ai. Ae matou te tatalo i le Atua, afai o i ai sona sese i totonu o le Ekalesia, o le tatou nuu foi, le aufaigaluega, le aufaipese, aufaipese e lua, faamolemole faamagalo le matou tuagane, aemaise foi le susuga i le faafeagaiga pei ona tatou mafuta ai. Ae le i aumaia le susuga i le faafeagaiga, e vili atu le Saiuni, folafola atu lenei valena. E pei o au lea sa tutuli atu e le alii lea. O lana ekalesia, o lona nuu, aemaise foi o sona aoga pei ona tatou mafuta ai. E pele ia te ia. E fia fai sau tala e puupuu i le mamafutaga ma lou tuagane. O aso uma e ma te talanoa ai. Pau lava le aso na ma le talanoa ai o le aso lea e valaaulia e le Atua lona soifua. O taeao uma, e te ala mai lava ua i ai sana dress, moni sis, i lou iloa lea, e i ai le mea la e manao ai. Ia, ou te vili mai lava, ou te vili mai lava, aua a le vili mai foi, ia, e lagona foi lona faanoanoa. A o si ou tuagane, o se tuagane e ese le alofa, e leai, e leai sana fanau po o ni ona alo foi E le E le faapito lona alofa i se tamaitiiti. Le gata foi lea, o ai lava nisi amata loloa Misaiuni, ua iloa lelei e si toalua. Amata loloa Misaiuni e tailua taitolu itula e fai atu lenei ma lena. O le mea o le a ou misia ai si ou tuagane. Ou te iloa uma mea tutupu ia te ia. O le a ou le toe faalogo foi lona leo. O le a mou malie atu lava o ia le vaai. O lo o susu mai foi i lafoga o si ana best friend. A malaga i Apia Misaiuni, e text atu te au sis, e fia ai se McDonald. E faamalulu atu. O lo o talaulau atu le i mea la i faailoa atu pea. O se tagata foi e ese le mimita. A matou o mai, fai mai a Mrs. E o mai o le lotu, o mai o le lotu, la e silasila mai le silafia o mai nuu logo tonu nei. E tiga fai atu, e le ai, fai mai se o mai, o mai tatou o le lotu. Ia, o sa molimau la lenei taeao. Ai ai lea o le sese, ia ave i le aiga, a ia manuia tele saunoaga lenei taeao. I just want to say something to my husband and my kids. You know, every time he called for money, Jamie always say, just send it. If I don't have any money, I'll ask my kids, please send me some money to send it to me. He knows that. Jamie, Jay, Nina, Nina, thank you so much. He knows that you guys love him. Thank you. Ia, afai o tumau lou fiafia i le Alii, ave sau talaga pati e faamaualuga atu ai le Ia, sau tatalo lea o lou lima, ma e faapea ifo, E lelei le Alii! Tai mai malava! God is good! All the time! All the time! God is good! Amen. Ia, ou te faatulou atu i lenei vaega o le aso, o le a ou le toe laloa, lea ua maea le molimau a le tinā ma le uso o lou tinā, ia, o le maualuga lava lea o le faalagilagiga o outou paia ma outou mamalu, ona e manumanu lo tatou taimi, ia o le a ou savalivali loa e tautauina atu le agalelei o le Afioga ia Misaiuni mo au nei e tu atu. Ia, se i fai sina tala laitiiti i le ma mafutaga. O au nei o lou igoa o Taeao Lelei, ia o lea ua silafia e le tatou nuu, ia o lea foi ua uma ona faapaleina ma faasuafa i le suafa taumisa. Ia lenei la taeao, ou te tulai atu ai i outou luma, tulou, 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 i lalo ifo o le malu o Peteli. O au lenei o Taeao Lelei Alofa, maua te faaiu faatasi ma le Afioga ia Misaiuni. O au lenei e matua ai fanau uma o fanau a uso ma tuafafine o Misaiuni. I le tuputupu ae totonu o le aiga, sa fai faatasi matou i le toeaina ma le lomatua, matou uma lava uso o lou tinā ma tuagane o lou tinā ma au lenei e tautala atu se i tulou. Alu ae alu ae le mafutaga, ina ua uma le galuega tautua tonu o le nuu ma le aiga, ia, maua le avanoa e faimalaga i atunuu i fafo. Ina ua ou sauni ou te alu i atunuu i fafo, o le upu lea a Misaiuni ia te au, O oe o se tagata e vaivai i le aoga, Ae ia e manatua lea la u fai atu ia te oe se i tulou, ia e faamaoni i se mea itiiti ua tofia ai oe. Amen. Fai la lau tala e le umi. Ina ua alu ai alu ai faigaluega i Niu Sila, tofia au ou te vaaia le kamupani, ia, o au ou te vaaia le fale faigaluega e fai ai taavale. Ina ua maua e Misa Iuni le tala ua maua le galuega o se galuega ou te vaaia le aufaigaluega. Ma talanoa ma si ou tama o Misa Iuni, oh, taeao si ou uso, ese lou usitai ma lou talia o au fautuaga. Ia ona ou tali foi lea ia Misa Iuni vaai ese ou tama. O a mea uma e te fautua ma e lelei mai foi mo au i le atiaeina o lou olaga, ia ou te talia lava. Ina ua alu ai alu ai, le fia nofo i Niu Sila, fai malaga atu i Ausetalia. Alu atu i Ausetalia e tele tele le atunuu e le mafai ona talatalaina le atunuu o Ausetalia. Ina ua alu atu i Ausetalia toe faamanuiaina, galue ai se kamupani pito i sili ona tele i totonu o Ausetalia. E lua la sifi o le kamupani, o le sifi ao ma le sifi po. Maua e Misa Iuni le tala, ou te vaaia foi le sifi ao, ona vili atu foi lea o si ou tama fai mai, O, ese le tele o lou loto. Misa, leai loa se mea e osili ma le usitai, talia, faalogo ma fai. Lea la ua alu ai, fai mai lana tala ia te au, Malie oe si ou uso, ou te manaomia lou toe foi mai, e i ai le mea ou te manao e te tago e fai mo au. Ona ou fai atu lea i si ou tama, Ai oe, e i ai lava lau fasitala lea ou te fia fai atu ia te oe. Fai mai, O le a? Se malie oe e si ou tama, e le faapea o tupe ma mea ua ou maua, ona e saunoa mai lea faapena o au o lou uso, leai ou te iloa lelei le ta va. Ia o le tulaga sa i ai le ma mafutaga ma le tama, fai le afafine, ia lana valaau ia te au, malie oe, lau Afioga Misa, e i ai se taimi ua oo mai ma lou toalua, se i tulou, ma lou afafine, ou te fia sii ma ou fia mafuta i lou afafine. Alu ai, alu ai, ia e leai se isi gate mai loa le finagalo o le Atua. Faanoanoa foi le loto i lou vaai mai, ia, ua motusia le mafutaga ma le tama nei. Ia lea, tatalo atu ai uso ma tuafafine, fanau e fanau, a le loomatua ma le toeaina, ia lea ua ou tu atu, avea au e fai mo tatou sui, faamatalaina ai le agalelei ma le alofa o Misa Iuli mo i tatou uma. E leai se isi o i tatou e le i tausi ma fafaga i ai Misa Iuli i aso uma o le tatou mafutaga. Ua tatou iloa tusitusi o tatou igoa, ua tatou iloa foi tau le yes ma le no ona o le tama ia Misa Iuli. Ia pau lea o se molimau e tulai atu ai i outou luma e faaleo le loto o le fiafia ma le loto o le faafetai i le tama lea. Misa Iuni, o lo o momoli mai alofaaga o Tania ma Fualosa mo oe. Saulia, ina alu ia manuia lau malaga, o le a matou nofo, matou te talitonu, e mafanafana o matou loto, aua o le taunuuga lava lea o le ola o lo o tatou i ai, e pule le Atua i ana mea sa fai. Ia lenei la itula o se molimau lea i le Suafa pele o Iesu Keriso lo tatou Alii Faaola. Amene, amene. Ia, faamafaufau lava i le taeao pe fai se molimau pe leai, ona o le alu lavea mai lou igoa i totonu o le lisi. A o au lenei o lea e mafuta ma Misa Iuni, totonu o Samoa, totonu o le aiga, se i tulou, ma oo foi, o uma i ai le ola ma le malosi o le tama lea. se i tulou. Mai lava i taimi o matou matua, na amata mai i ina, fai lagi folauga matua, faaauau mai ia i matou nei, uso tuafafine ma latou fanau. Faafetai sila. Le matou mafutaga i totonu o si o matou aiga, o le tagata e le iloa faamatala le moni o le alofa. A o se tagata foi e toa le loto, o le poututoa lea o matou aiga i mea e fai. Taeao uma, e ese lava le mea e nana ai i Saiuni ia tupe a lau fanau, ave i le aoga. E le umi ona alu, ae tatagi telefoni, la e lava matou te momoe, se i tulou, vili mai. Vaai le tupe a tamaiti na i lalo o le fala. E iloa lelei lava la e taeao lea o le a talii o au nai viki, ua tau faatalii o Misa Iuni. Iloa lelei lava e le viki na. A o lana vili mai, e alu atu le viki na i lalo, tai $3 uma latou le au toafa ia a oo lea i le aoga. Aso uma. Ae ese ai le tupe na te tapena e fai meaai i tamaiti momoli i le taeao o le aoga. E moni ma faamaoni le tala a le toafine matua lea sa muamua mai, o au ou te mativa, ou te mativa. Ae sa ou le mativa i le alofa moni o le tama lea. Sa ou le fia ola foi i le tagata lea. A oo foi la i taimi o lafolafoga se i tulou le tai 100 lea a tatou sa fai ma le tai 1000 lea a tatou sa fai, ou te evaeva au ia ia ma ou faa-sentence se i tulou. Si tama lea, si tama lea. A oo foi la i taeao sa uma e lau e ia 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 le fanau i luma i o le atinae mea uma ia faapea, na o lou faofao lava se i tulou, tapena uma e Misa Iuni. A se tagata foi, ou te le sau la i le lotu, po oe, e a, ua misi foi lau lotu. Ta te lotu nani, te manao lava tou te o i le lotu. Tagata la lea ia te au. E oo foi la i lotu ia e fai aso o le vaiaso, e tapena uma e ia tamaiti ia avatu materia, a o au lava lenei, se tatou o i le lotu. E so o se taimi, e manaia tatou o uma i le lotu. O le tagata e na te aumaia se faataitaiga lelei i totonu o le matou aiga, mai lava i le alofa, le fatu lea sa toto e Misa Iuni i totonu o le matou aiga. E le loto ai se isi o ou tuafafine e tutusa ma Misa Iuni. Tutusa ma Misa Iuni. Misa, faafetai, lau pule lea ua toto tetele. Faafetai lau faaaloalo, faafetai lau faaeaea. Manuia lau malaga, e le galo oe le uso pele. Ia, o se tatou tuu lea ma le uso, manuia tele toe taimi o Misa Iuni, sauniga, i le suafa o Iesu. Amene. Ia faafetai lava mo le avanoa. Atonu ua vela foi le fala, ia o lena ua uma ona faatalofa atu nisi o uso matutua. Ia o uso matutua ia, o matou, o matou nieces. O matou nei tulai atu, matou nei o le fanau Tugalua ma Sefuluai. E fia faatalofa atu ai i le aofia i lenei taeao. O matou uma foi nei, ia, o matou na feola ma fananau, papatiso ma faapaia i totonu o lenei malu. O lo o alaala uma mai e o matutua i o matou matua po o e foi tupulaga e silafia i matou ma o matou matua. Nei taeao, faapuupuu sina faamatalaga, ia o ou sa ma ou faiga Samoa le a matou le oo i ai. Ia ae tulou lava le afio mai le Afioga i Le Ao o le Malo, ia faapea foi, faatulou atu foi i le Susuga i le Taitai o le Sauniga, ia faapea foi le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua. I lenei taeao, fai sina molimau puupuu, ia o o le ma uso matua lea, ia o le tamaitai laitiiti lea, ia o au e feoloolo. O lo o faamuli mai Ausetalia le toatele o i matou. O au nei o Fanafu, Leinati, Silauniu. Ia, o lenei taeao, o le alii, o le matou mafutaga lenei sa i ai, o se mafutaga e mafana, e mafanafana. E i ai matou aiga i Samatau, o Siumu, o Fasitootai. Ia, so o se mea toeitiiti aofia ai matou aiga. A o matou, matou te faapito lava i le tagata lenei e toatasi. Falelatai ma Siumu, e pele ia i matou. Ae ina ua tuua le mafutaga, o atu i Ausetalia, e pipii mai lava o matou loto. Aemaise la tagata nei tautala atu, o Misa Iuni, o au lenei, sa fuifuilua Misa Iuni, savavali i luga, savavali sasae ma sisifo, savavali atu. E tea le tasi le vave ao ta le lua, o lo o fai lava lea mea o le feoai solo a ua leva ona tea le sa o matai. O Misa Iuni foi la lea, na tau atu le tala ia te i matou, ua maliu le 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 toalua o Faamanatu, po o le le Afioga ia Maitonu. Na ou vaai mai o fai atu le live a Misa Iuni, sa i totonu i le mea sa fai ai le Sa sa i ai le tino a Maitonu i le taeao, i le afiafi lea o le Aso Tuanai. O lo o matamata mai la, o le a fai lana tala, soso ese se i faaofiofi, faaofiofi atu ia matai se i oo atu. O le mea na segia ai lou o matou mauli, faateia i matou. Aso Sa, sa matou mafuta ma Ma le tuafafine po o le uso laitiiti ia Fualaau. O au lenei, sa ma talanoa ma Fualaau i le telefoni ina ua o ese sa matou Aso Sa le weekend lenei. Pau lea o se weekend na matou mafuta ai, ua leai foi se vili mai o se isi o matou i lana susugaga lea. A le taimi na na maua atu ai le call o lo o ma talanoa ma Fualaau faapea mai, Sis, e uma le la puli, le la tuu oe faatali mai luga le laina, ae se i ou tali le telefoni o Samoa lea e vili mai. Leai se manatu, sa leai se talitonuga, o le taimi lea o se faalavelave sa le sa le fuafuaina e matou. Lea sa matou mafaufauina e oo i ai ia Misa Iuni i lea tulaga. Le taimi la lena, 2 minute pe le i atoa foi, ae toe vili mai Fualaau ua tagi atu. Tagi la lea ma Fualaau fai mai, o Misa Iuni i tulaga faaletonu. Tape le telefoni, ae le i tapeina le telefoni na ou fai ia Jamie, comfort Fualaau. Ae tape le telefoni. Ua ou vili mai nei i Samoa, na ou vili i le uso ia Nati, faafesootai nai ou uso. Vili mai au nei i Samoa, e le i maliu Misa Iuni. Na maua mai le telefoni ia Oli, fai mai Oli, onosai mai Misa fai atu lau tala. Ave le telefoni se i faalogo mai Misa i lou leo. Misa Iuni, o se, o se lagona faigata ma le tiga ma tuitui. Na toe tetee mai lava le telefoni i fafo, e le i faatagaina. 2 minute ae sao le text, pe alu atu le text, ua uma lona ola. Ua uma lona ola. O se lagona e faalogo e faagalogata ma taliagata. It was so hard to accept. Faigata ona talitonuina, Ua sola le pele a lenei aiga. Ua sola le lupe sa faalele e si o matou aiga. O le matou mafutaga, o le tina o Misa Iuni o Nila, sa fai ma tuafafine laitiiti o si o matou tama. A o Nila, o lona tina, o le tuafafine matua lea o si matou tama. Talu ai ona o le matou tama e pito laitiiti pe ui'i i fanauga, sa saofiva o ane i lalo i isi vaega faatoa maua e le matou tama. Lea la na fai ai Nila ma ona tuafafine laitiiti. O le mafutaga la lea a matou, lea na mafanafana ai faapea, lea e mafua ai le aso lenei. O le mea lea e manao atu ai Misa Iuni ia te i matou i uso nei, e le faapea e tagisa atu ia te i matou. Ae muamua ona faavasega e Misa Iuni aso o le vaiaso, ae le i oo i se faamoemoe manao ai. Sa tali mai, sa faatino mai, sa alolofa mai. Lenei taeao, a ua umi se faamatalaga, o le molimau lena aua e toatele matou, toaiva matou ia feola mai o fanau ma Tugaluma Sitiuaa. O lo o alaala mai foi nisi o matou aiga o nisi o matou tausoga. Ia faamalie atu pe afai ua le maua se tou avanoa, ia lea ua fai ma atonu o tatou sui nai ou aiga i Siumu, talu ai ona o le tatou taimi. Ia lenei la taeao, ia o le mafutaga o Misa Iuni, o oe se, o oe se tagata poto, o oe se tama lelei, tama lelei, o oe o le manaia o le matou aiga, o oe e te fai se mea e te le manao, e te le manao i se mea e faaletonu. Ua matou iloa lou loto. E te le manao i se mea e faaletonu. Lea ua omai ou, ou aunties, ma e te le ta'u i matou ou aunties, e te ta'u i matou ou sisters. Aisea? Leaga sa moni le mafutaga, sa tatou feola faatasi, sa tatou fiafia faatasi. Tuua le mafutaga le 1990, ae, ae o atu i Niu Sila, o ane i Ausetalia, 2000 tausaga matou toe fo'i mai, 10 tausaga na ou alu ese atu ai ma Samoa, o toe fo'i mai, o i ina na toe faafou ai le ma mafutaga ma si o tuagana. E oo mai le taimi nei, e le misi, e le galo, e le uma le alofa iā Misa Iuni. O lau tala lea, afai e le se sese o Misa Iuni, po ua alu foi Misa i ai se agaga po sa faaletonu, pe sa i ai se sese o Misa Iuni i se tasi i totonu o lenei malu, po o i matou foi, le Atua o lo o silasila. O mea uma e fai e Misa Iuni, o lona loto atoa. Fai mai le faisalamo, Lou agaga e, ia e faamanu atu iā Ieova, o mea uma foi i totonu ia te au, ia faamanu atu i lona suafa paia. Lou agaga e, ia e faamanu atu iā Ieova, aua foi ne i galo se mea tasi o ana mea alofa. O a mea alofa ua tuua e Misa Iuni mo, mo oe ma aʻu? E le toe aoga ia, ia Misa Iuni i le aso nei, ae aoga mo i tatou uma o lo o i lalo ifo o le malu lenei. Ia taoso ai le tafaigamalaga, ia faapena le tatou taunuu i le nuu e folafolaina mo tatou. A o lenei itula, e i ai le matou pese laitiiti lea, faatofa atu ai si o matou tuagana pele. Faamaisina o smile mai lenei taeao. Ae se i taumafai atu lau faipese a Kukama e uso atu se pese tulou lava le malu o le Atua i lenei taeao. Manaia, manaia le lagi, e le toe faanoanoa pe tiga. Manaia, manaia le. Sole, e le o se aso faanoanoa le aso, a. Aumai sau pati e faamaualuga ai le viiga o le Atua. Aleluia. Ia, ne i laloa se faamatalaga i lenei taeao, ia ae muamua ona ou faatulou i le faigata leaga o lea ua atoa i se maliu ese lea, o lea ua atoa Samoa i le afio o le Afioga i Le Ao o le Malo o Samoa. Ia, tainane foi le Taitai o sauniga i lenei taeao, ia aemaise foi le aufaigaluega paia a le Atua i lenei taeao. Faatulou ai ae faatalofa atu i lo outou paia ma lo outou mamalu ua afifio ma tala mai aao i lenei taeao i le aso e maualuga ai lou loto le tala a le Aposetolo o Paulo, mai o lou oti o loo manuia lea, a o lou ola o ia Keriso lea. Afai e faamaonia i lou loto, ona aumai lea o sau pati e viia ai Iesu. Ia, ne i fesili po o ai lou popo. O au o Teleiai mo Sina Ulutoa, Pau Ulutoa, a, mai Samatau. Ia, pei ona taua foi e molimau ua uma atu nei e si o matou aunty foi, o le toeaina Samatau na usu mai ia Faimasasa o Falelatai, o le igoa la o le toeaina o Keliailele. Usu mai lea ia Faimasasa o Falelatai, le alo o Taafili, ia, o le alo o Misa, ia Fae le Gafa, ia, lau talanoa faapuupuu atu leaga toatele le fanau a le Maliepua, maua ai ia Gila, le fanau ai ia Misa Iuni, ia fanau ai ia Pau Ulitoa. Ia mo le silafia e le atunuu, mo le silafia e le mamalu o le aofia, ia o au o le kaseni o Misa Iuni. Ae o le ala o le molimau, ia e fia molimauina, e le manuia le malaga a Misa. E i ai lou uso o Misa Teleiai Sikaleti Pau Ulitoa, o ia o le lupe faalele a le matou aiga, o lo o ia o le misionare, o le aposetolo foi i Amerika. Na taunuu mai o ia i le masina lea na tea nei, aso 4. Ae te i la e i ai lou tofia lea ua toe nofo tagi mai i Falelatai. Na alu atu la e momoli atu ni le asiga a si ou tofine ma lou feiloai i si ou uso. Ae te i ua matou feiloai ai ia. O le uiga o faamatalaga o le manuia o malaga a misa, ia pei foi la na i ai le nei aso lea ua ofaga potopoto pei ona fai atu faamatalaga i le taimi ua sola. O lea ua afio le Ao Mamalu o le Malo o Samoa i Sifo, ua atoa ia te ia le faaaloaloga a Samoa ma le faalupega o Samoa. E manuia la le malaga a le Malo. A. Ave. Ia sa uma ona faamatala atu le luga gasegase sa i ai, ia sa nofonofo lava le auauna a le Atua, ia, na uma loa ona faamatala e misa ia fai atu loa le auauna a le Atua, Sau, sau o le a fai se tatalo mo oe. Ia, mafanafana la lou loto ina ua valaau atu, ua valaau le Atua ia Misa, He is ready. Ua tapena Misa, a. Amene. Pe a faapea e te le i tapena, tapena i ai. Tatou tapenapena, a. Uma lea na fai le tatalo, ia, ma le faamalologa, ia, ma le kiliva foi o le uso ia Misa, tulou le afioga, tulou foi le suafa, ia, ona matou faamavae ai lea. Ia tele foi feoloolo tupe Amerika o sau ma toeaina. A, ia lea la e fiafia le loto i lenei taeao, pei ona faalogo atu foi i molimau, o le tagata, o le tagata e atamai. A o lenei foi la ina ua ou mau tilotilo atu i lo outou afifio mai, lea foi ua masii malele mai i itumalo e fia sa faapea ona faasalalau ai le togai foi ma le meaalofa a le Atua na ave ia Misa. Nofonofo lava lea ma ou mafaufau i le tala a le Tusi Paia. A, e toatele le fanau a le tagata e pa i le fanau pe i le isi fanau, ae toatele atu ia tatou. Ua fai atu loa e isi matai ia talia le sii, sole. Amuia nisi aiugi, mai tala loa, ioe. Te fai atu loa talia si toalua o le tele o le sii. Ae talofa ia tatou i le fai o tatou toalua ma tatou fanau ailoga ia nisi e omai. A. Ia, se fai ma, a. E, o le falesa o le fale o le saolotoga. Amene. O le fale e fiafia ai le loto, e le se fale tou te omai mai tou faanoanoaga. Afai foi e te sau mo faanoanoaga, e te uma le lotu, e fiafia atu i. A lau molimau la o se tagata e faiaiga pei foi ona saunoa foi le toatele o uso foi ma tuafafine, aunties, uncles i le molimau, sa'o nei. Alu atu i uni, alu atu i uni i Samatau ou fai atu ai, pau lava lau tala e fai i uni, a tau sese mai le tone o le leo i uni, ou fai atu lea ia uni, sole, lou leo, fai faalelei lou leo. A o le leo lea i uni, o lea ua aoao ai le toatele o tagata, a, o lea ua atamamai ai le toatele o isi i le tone lea o le leo o le tamaloa, a, this is that girl, a, amene, a, o le uiga o lau tala, e eseese tatou meaalofa na ava i e le Atua. Ia faafetai i le Atua i Lona laulelei ma Lona alofa, a lea ua fai atu, sa'o lelei faamatalaga lea, maua mai foi le maua mai ai le molimau a le Afioga foi ia Lisa Taeao, ia tasi lea tagata o le matuai tele foi seleni e se tama ua alu i le taumafaiga o lona olaga. Ia ae faafetai, o lea ua alu alu lava, ia la ua feagai ma papalagi i lenei taimi, a, a ua agalelei malosi. O le mea la e manaia ai ia Misa i umi, e alu ana seleni, ia le iloa lelei e Laulaiti, e seleni toe sasa. Momoli atu foi le agaga faafetai i a outou le fanau, tulou outou paia ma outou mamalu i le talia foi ma le faalogo, ia e tagitagi lava le leo o Misa i outou taliga i taimi uma. E aoga foi lena e koleni ai a outou fanau. Ia, agalelei mai le Atua, momoli atu ai le agaga faafetai i le paia o le Aofia, aemaise foi le Taitai o Sauniga, tainane le afifio o le o le afio o le Le Ao o le Malo ma le Masiofo i lenei taeao, ia faapea foi le aufaigaluega paia a le Atua i le Suafa o Iesu. Amene. E lelei le Atua. God is good. All the time. Faafetai. O le a taalolo pea ia paia sausaugata i lenei aso e afua mai Galuee seia paia le atululuga i papa le gaee o tupu ma tamalii, ia faapea le mamalu o le sao nei. Susu lau susuga i le Taitai o le sauniga, lau Susuga Semikueva. Ou te momoli le faafetai ona o lenei avanoa faaauro ua e tuuina mai ia te au ou te faia ai se molimau o le Afioga ia Misa Iuni Alova, ia o le isi foi ona faaiu Tuliau. O le igoa lea o lo o faamaumau i faamaumauga a le tatou Matagaluega o Aoga ma Aganuu. O le faiaoga faauuina ma sa avea ma taitai ulu o le aoga a Moamoa ma Tauaoo i Faleasiu i le itumalo o Aana Tasi. Susu lau Susuga i le Taitai o le Sauniga ma lou faletua. Afifio ma papaaao susuga i faafeagaiga taulagi i le afioaga nei Ekalesia e fia. Afifio ma papaaao paolo ma gafa taulagi i lenei aso. Ou te muamua ona ou faapoipoi lili'a faalotosaotupu i le malae o le Vavau. Tulou, tulouna lava. Tama ma le aiga faalouvau ona o le valaau paia ia Misa Iuni Tuliau po o Alova. Faatalofa atu foi i lo outou paia mamalu i le sao nei. O le paia lava lea i le afioaga na afio ai le aiga Tauaana ma le latou tama, lau Afioga Tuimalealiifano. Afio mai le Falefitu, le Ata Tagaloa ma le matua ia Togomaivao. Afio mai Taivao ma le faletua i lou aiga. Afio mai Faasavalu, Sa Lu, Auvaapeau ma Tama a Tausaga. Susu mai o Tauivae. Alaalatai Galeafa i Falelatai, le tagata o Lavau ma le tula o Salogo. Afio mai Toleafoa ma Aumaga, Mavae o le nofo e fia. Susu lau susuga i Luaoga faapea le mamalu susuga i alii ma tamaitai faiaoga o le tatou itumalo. Ou te tulai atu ma le faaaloalo tele e fai sina molimau e uiga i le soifua auauna o le susuga i le faiaoga ia Misa Iuni Alova. E tatau foi ona motu le pa ua iloa. O a'u o le aana, la le aana o toesega, o le asiasi aoga a Alatasi. O le susuga ia Misa Iuni Tuiau sa soifua mai le 11 tausaga 1968. E iu le soifua o Misa i le aso 12 o Aperila 2026 i le afiafi o le Aso Sa. E maliu Misa ua 58 tausaga o lona soifua, ae faatoa ou maua lenei tala faanoanoa i le taeao le Aso Gafua le aso 13 o Aperila 2026. Sa ou alu e momoli nisi o lau fanau e aoga i Vaivase ma le Iunivesite o Samoa. Sa ou te i faapea mai o si ou tei, E i ai se faiaoga o le tou itumalo i le Misa? Ona ou fai atu lea, Ioe. O le pule aoga lena a le isi a lau aoga e faiaoga i Moamoa ma Tauauu Primary School. E faapea mai ai ia te au, O lea ua tuu mai e tagata i luga o le Facebook ua maliu. Sa ou faalogo atu i lou fatu, ua tataavale, ua ou tei, aua ou te le iloaina. E le i i ai foi sou talitonuga ua maliu Misa, aua o se tagata e malosi. Ona ou nofo lava lea ma ou mafaufau, e sao ai le upu, e fa'i le loto, e fa'i foi le pula. E pule lava le Atua i le tagata i le taimi na te aumai ai, e pule foi le tagata i le taimi, pule foi i le taimi na te toe aveesea ai. O le tatou ola, ua na o se puao taatia mai i le taeao, ae mou atu i le afiafi. Ua faatusa i ai e le Fai Salamo tatou soifua ma le ola. O se tala i le olaga aoaoga o Misa. Sa ulufale Misa i le aoga faifaiaoga 1998. Sa faaiuina le taumafai o Misa i le Western Samoa Teachers College ma lona certificate o le Trained Teacher Certificate i le aso 16 Tesema i le tausaga 1999. O le 1997 sa faauuina mai ai ma lona Diploma of Education. O le tausaga e 2000 sa amata ai loa ona galue faafaiaoga i le aoga Samatau Primary School seia paia le 2004. 2005 sa siitia mai ai ma galue i Pata i Falelatai Primary School seia oo i le tausaga 2015. O le 2016, le aso 28, masina e 5, 2016, sa tofia ai loa o ia e avea ma ulu aoga o le aoga a Moamoa ma Tauaao Primary School seia oo mai lava i le taimi nei. O le 2017, sa faaiuina ai le taumafai o Misa mai le Iunivesite le Papa i Galagala ma lona faailoga o le Bachelor of Education for Primary School. E maliu Misa ua 12 tausaga o avea pea o ia e taitaiulu i totonu o lenei aoga a Moamoa i Tauaoo, ae ua 26 tausaga o avea ia ma faiaoga. Lona uiga, o se taimi umi. A fua foi le taimi sa galue ai Misa faafaiaoga, e na o le 12 tausaga sa galue faafaiaoga ai, a avea loa ma taitai o le ulu aoga. O le tulaga o lo o tausisoga i ai faiaoga, e pei o le tumutumuga lea o lau galuega, e avea oe e pule aoga. E tolu lava mea ou te matauina i lenei auauna. Muamua, o se tagata e galue malosi. faamaoni i lana galuega. Aua e usu atu misa mai Pata mai Matautu ae agai atu i Muamua ma Tauau i le taeao, pe ta le 7 po o le 8 foi ua tu misa i le lotoa. O lona uiga la, e usu misa i le 6 i le taeao, taeao uma lava. O se auauna sa galue ma le faamaoni i ona tiute faapuleaoga, aemaise o ni polokalame e fai. E le mafai ona le auai misa seiavagana ua gasegase misa ona faanoi mai lea. O ana tapenaga e atagia ai lona ituaiga tagata, o se tagata e ola tapenapena i totonu o le aoga. Ae ou te talitonu foi, e faapena foi i lona aiga, ona o misa e i ai ona uiga faatamaitai, tulou. O misa lua, o misa o se tagata e ola finau. E le toatele nisi o puleaoga e latou te tauaveina lenei level o le Year 8, ona o le tele o le galuega, o tiute faapuleaoga e seasea ai lava ona taui ave se ulu aoga lenei level, aua foi o le load e tatau ona faataunuuina, ae o tiute faapuleaoga foi e fai lava si mamafa. Ae peitai, ou te matauina lava misa e tauave e misa lana Year 8 a lana aoga, ona o lona manatu ia lelei le sound a lana aoga i lea tausaga ma lea tausaga. Tausaga lava e tauave ai e misa le level lea, e maua ai lava ana kolisi ma avele a le latou aoga. Ma o se taimi muamua foi lea ua maua ai ni kolisi a lenei aoga, talu ai le 10 tausaga ona faavae mai ai. O se luitau lea mo lana staff i lenei tausaga. O le isi tausaga na maua ai foi kolisi e tolu a lenei aoga, ma o se fiafiaga lea i afioaga ona o le taumafai a le fanau. O le isi tausaga e toatolu ana avele ma le tasi kolisi. Ia manatua foi la, e na o le pau lava lea o le mea e fua ai e matua le galuega o faafaiaoga pe a faaiu le tausaga, le faaiuga o galuega a le fanau i lea tausaga ma lea tausaga. Tolu, o misa sa avea ma failautusi a le matou Sports Committee, e na te faatinoina lipoti tusitusia pe a fai a matou fonotaga. E tuuina mai le Tala o le Tupe ma faaiuga o taaloga i lea taimi ma lea taimi. E le mafai ona faaletonu misa i ia vaega, aua ua iloa lelei lava e misa o lona tiute lea. A le o le faiga foi lea, a le lelei ona fai, o le a e fai e ulu aoga pe a le tapena lelei mo se Tala o le Tupe. Pe maliu lava misa, ia o lenei lava e tatali tala o subs a tuuina atu ia te ia mai kuata faaleaoga. Fai mai misa, e na o le seleni a tuuina atu ia te ia. A o le lisi, e leai o le lisi o lo o tuuina atu i faiaoga. Lona uiga, ka lava la ia faiaoga lisi mo a latou, ae na o tupe sa tuuina mai ia te ia. Tautala i le faamaoni. O se tasi o taeao, sa ma feiloai ma misa, ma faapea mai ia te au, se i ai le mea ou te fia talanoa atu ai e uiga i lau staff. Ia ona ou faapea atu lea, ia saunoa misa, se o lau staff ua toatele le au retire. Ia ae vaai i le toafa le lei retirees i lau aoga, se ou te fiu e taupusa atu i le isi taimi, ae taotaomia lava ona o le au matutua, tulou. Ou te manao i le faiaoga laiti. Ona ou fai atu lea i ai, ia onosai mo nai retirees. O le tulaga sa aumai ai retirees i lau aoga, ina ia fesoasoani i le faatinoina o lau galuega. Aua o lau aoga, o se aoga faatoa faavae e na o se 10 tausaga ua mavae. E moomia le vaega lea e fesoasoani ia te oe. Ae o lau fautuaga ia te oe, aua, aua ne i poi lou faatinoina o lau galuega. Fai lou tiute, o oe o le faiaoga. E te tuuavanoa loa i ai, ona faasaga mai loa lea o le vaega lea e fai oe i oe. Fai lau galuega, o oe o le pule aoga. Fai lou tiute, aua ne i e fefe. A i ai se mea e faaletonu i lau vaai, ia talanoa, faasoa, pe faatonu foi i ai. Ia ma le isi itu, e le iloa po o lena e test oe e le susuga Vaaiga po o le susuga Air Base o lo o nofo mai. Ia, ona ata lea ma ma talanoa ai lava. O vaega foi lenei e lagolago tele i ai oe i le faiga o lau galuega. O susuga foi faiaoga nei, tele se sosia ma se tamaoaiga e te maua mai ai. Ia, lena galaulau fai mai misa, sa'o lelei oe leaga o tinā matua ma tamā matua nei ua tua i ai le afioga a Misa. Ou te talitonu foi, pe le o maua lelei se vaega a Misa i lana staff. E pei e fiafia le i vaega laiti ae sau gofie ai lana pea. O Misa o se tagata e ola fiafia, auā ou te talitonu o Misa na te faia uma faalavelave o le matou aiga, pei ona saunoa i ai ia tuafafine. O se tagata e tautua lotu, e fiafia tele Misa e alu e tafao, e pei e relieve ai lona pressure mai le galuega, aemaise lava aso Faraile pe a uma le galuega. Se i faamatala lau tala lea. Tausaga 2021, na tupu ai se faalavelave ia Misa. Ai o le aluga lava lea a Misa, o le alu e tafao i le fale kalapu ma ana uo. Lea ua taua le MS i Mulifanua. A maea la tafaoga a le po, na toe agai mai lea o Misa ma lana uo. Ou te le iloa po o se uo tama po o se uo tamaitai. Ua toe agai i Apia. O le a po o le mea o se tieteega pe na o se tau sue o se taumafataga ma siana uo. E oo mai le la taavale i Malua, ae lavea ai loa le la taavale o se tasi o taavale a le Malo o le a ou le taua. O le a ou le taua lea Matagaluega, na matua faaleagaina le taavale a Misa i le pito i luma, aemaise o le pito lea sa nofo ai le susuga ia Misa. Ua ta'a le tioata o le taavale tele, o le tioata tele o le taavale. A o le mea pito sili ona ofoofogia, e leai ma se mea o Misa e faamanualia. Leai foi se tasi o i laua na lavea pe faamanualia i lea faalavelave. Ou te usu atu la i le taeao, o lo o tu atu le taavale lea a Misa i ina i Malua, i Malua, i autafa o le vai sualau nei. E le i ai ma so'u mafaufauga o le taavale lea a Misa. Ia ona ou sau lea i lena taeao, ae tatagi lau telefoni, ae tago atu o Misa. Na ona halou mai lava o Misa ona ma talanoa loa lea. Ia ona sau loa lea ma talosaga mai, ia o loo i Apia e fia alu e fai sana medical check. Ona alu ai lea tau fai le latou feiloaiga ma le sui o lea sa lavea ai le taavale. O le tala malie, lea sa lavea ai le taavale, o Misa, le taavale ma le pick up a le Malo, o se tasi foi o Matagaluega a le Malo. Tusa o le e na o le 5 i le taeao i Loreau. Ae o lenei lava e feiloai Misa ma si ana uo ua leva le po. O le mea sili ona taua, o le leai o se isi e faamanualia, se i vagana ai le taavale ua faaleagaina. Sa fai faamasinoga o Misa, o le tala a Misa, o le sui sa aveina le taavale, o le toalua lea o le tamaitai, lea sa malaga faatasi i le taavale. Ae le faigaluega i le Matagaluega. Ae o lona toalua sa faigaluega i le Matagaluega lea, sa mafai ona moitu atu i tua le taavale ma ave le taavale i le latou faaiga vaa. Na faapea mai lea o le Faamasino, e fai e le sa avea le taavale, le taavale a Misa ma le taavale a le Matagaluega, ona e le faatagaina se taavale a le Malo ona fealuai i le po. Na ou ataata lea ma faapea, se malo Misa, ua e malo foi, ae vali ma vao. Faapena foi le taavale a Misa ma le ulugalii, lea sa faafoeina, sa fai uma e le ulugalii lea. Sa ou fai atu ia Misa, Misa, ua fua lau tafao. O le aoaiga lena ua tuu atu ia oe. Aua e leai se aoga ae maua atu ua e maliu i se faalavelave. E tatau ona e tafao fuafua. Aua e fai sina mamao o le mea e te nofo ai, a o lena foi ina, a o lena foi e te alu na oe i le pou. I tau faaiuga o le vaiaso 8 o le kuata na tea atu nei, sa ou asia ai le aoga a Misa, muamua ma taluou. Sa ma feiloai ma Misa ona ma talanoa lea. Sa ou fai atu ia Misa, e te foliga ma'i. E fai o le tali tulou, ae ua alu foi le tino o Misa. Na faapea mai lea o Misa ia te au, Ua ou lagona lava lou maa. O lou lauvalu e pei e mole lava i taimi uma, tulou, sa ou alu vaai le fomai ma aumai ai lau talavai. Ona ou fai atu lea ia Misa, faalogo lelei mai lava oe, lau fautuaga ia te oe, o le tau o tatou galuega, e na o le tui lava oe nei, ae toe sau le isi taeao e toe sui oe. Ae o le ola, e na o le tasi lava. Alu e fai sou leave mo se tasi pe lua vaiaso e fai ai sau full medical check ia ma fai ai sau malolo. Ou te vaai atu lava ia te oe e te foliga mai. Ona alu lea o Misa ua fai lana medical check. E na o le lua aso na mamai ai Misa ae toe tu mai i le aoga. E foliga mai le tino, a o le mafaufau o lo o i le galuega. Aua e te popole i le galuega, o lea e i ai Atonio ma le latou vaega e vaaia le aoga. Ae alu e malolo lelei ina ia e malosi lelei ona e toe susu mai lea. Afai foi e maua sou avanoa e te ave ai oe i le Malo i fafo e fai ou lili, ona e alu lea. Faataua lou soifua maloloina. Sa ou fai atu ia Misa ma tuu mai, ma tuu mai lava. Ae ou te iloa lelei, o Misa o se tagata e taumafaava, taumafaava tele. Ae fai mai lana tala ia te au, Ou te le i toe inu. O anafea na gata ai lau inuaga? Ae fai mai Misa ia te au, Faatoa tuu i le tausaga lea na tea nei. Lona uiga, faatoa 3 masina talu ona tuu le ava a Misa. Sa fai le matou polokalame o le Professional Development. Sa fai lava i Fasitoo-uta i le vaiaso mulimuli ae le i tuua aoga i term 1. E i ai lea o le fuafuaga a le aoga, o Misa o le a oo i ai le faasologa. E tapena e latou le PD ma e host foi latou. Sa ioe uma lava i ai faiaoga ma ulu aoga. Ae pe lua i le tolu aso, maea le matou fono, ae lelea mai luga le text a Misa o faapea mai, Faamalo atu lava i le tatou itumalo, i le afio o lau Afioga i le Asiasi Aoga ma le loaloa o susuga i faiaoga. Ona o lau aoga lea ua tofia e faatino le PD, ou te manatu e le fetaui lea vaega. E tatau pea ona faasolo i faasologa e pei ona sau ai. Ae o le tofia o lau aoga e present ma host le PD, e le talafeagai lea tulaga. Ae fai atu foi e, ae leai ma se mea o i ai. O le text mulimuli lava lea a le susuga ia Misa i le matou group o ulu aoga o si o matou itumalo. Ou te le i tali la i ai, ae sa tali i ai nisi o aiga uo. Ae oo i le vaiaso na sosoo ai, ae ou maua le tala ua maliu Misa. Atonu na iloa le Misa o ia o le a. Ua le toe manaomia se toe faalavelave se isi ia te ia ma lana staff. O le a alu lana malaga, o le malaga e alu faasulusulu e leai se upu, pe faatofa mai ia i matou. Leai, sa alu lava ma le ū e leai se tala. Ae peitai, pei lava le matou fonotaga i lana aoga i lena vaiaso. Ia Misa, manuia tele lau malaga. Vaai ane nai o matou tuafafine, le susuga ia Lafitaga Mose, ia o Samalela, o Fasitootai, lea na muamua atu i matou itumalo. Ma o le silafia i le mamalu o le tatou Maota i lenei taeao, ua toatolu ai faiaoga o lenei itumalo ua fulutua mai i le galuega i lenei tausaga. O se tala faanoanoa lea mo matou uma. Ia, alofa tele atu i ai, ia e vaai ai po o ai lea o le a sosoo. Manuia tele lau malaga, maua se nofoaga mau i le lagi, tatou toe feiloai i se aso o le Parataiso ua saunia le tatou mo le au kerisiano uma. Manuia le taitai o le sauniga, faapea le sauniga, lenei sauniga ona o Iesu. Amene. Ou te valaau atu ma le faaaloalo, taualuga ai le matou molimau i susuga i alii ma tamaitai faiaoga o le matou itumalo, ia susu mai ma tala mai aao e usu le matou pese e momolimoli ai o matou alofaaga mo le susuga ia Misa Alova. Faafetai. Susu mai loa. Ia, e manatu o lea ua maua ai lou avanoa i i, faatulou i paia o le malu. Ia, tainane le afio o le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, tainane lona Masiofo, faatulou foi i Taitai o le Sauniga. Ia, ua tele viiga o le Atua, aua o galuega lelei a Misa, ia, ma lona tomai aemaise o taleni. E i ai le talitonuga, ia, e viia ma saga viia ai le Atua. O le staff lenei a Misa, Misa Iuli. Ia, o le tautalaga, ia, o au lea o lo o fai ma Sui Taitai. Ia, po o le tau i le faaigaluega, ia, o le FA, ia, po o le First Assistant. Ia, o le matou aiga faiaoga lea, o lo o sasao atu uma nei. O lo o i ai le best friend a Misa, ia, o lo o i ai foi le o lo o faatamā i ai Misa i le matou galuega, ia, a o lo o i ai foi le fanau faaalogotatā a Misa. Ioe. E fia faia la se molimau, e le umi se molimau, ia, e manumanu i le taimi. O le matou mafutaga, ia, o se mafutaga e ese le mafanafana. E le tau silisili foi le mamalu o Misa, Misa Iuli, aua o matou, na lava matou te sili matou iloa. Ia, pau lava le taimi matou te faamamalu ai i le matou puleaoga o le taimi e fai ai matou fonotaga. Ia, o taimi foi e fetaaloloai ai le itumalo. A o le taimi atoa mai lava i le taeao seia tuua le aoga, ia, e pei lava Misa foi lea o la matou lava mafutaga o se uou. Ioe, ia, aua ua outou silafia foi o uiga na o Misa. E le o se tagata e sasalu i lona malu. Ioe. Ae o le galue a Misa, ia, pei lava ona silafia foi i nisi o molimau, lea foi faatoa maea atu le molimau a le susuga i le asiasi aoga, ia, ua, o lea lava ua faimalaga Misa, ia, o le tasi lea tagata e tee tele i le asiasi aoga, ioe. O lea foi la ua, o lea lava e tulituli au e le susuga i le asiasi aoga i le ma lipoti faaletausaga mai le tausaga lea na tea nei. Ioe, amuia oe Misa o lea ua e alu, ia ou te le iloa po o a au mea pepelo ia a fai ai le lipoti o le e ave ai le ta lipoti. Ioe. E usu atu lava Misa i le taeao, alu piki mai lana uo, ia le susuga ia Lafoga. Faatoa oo mai ai lea i le faleaoga. A o taimi e taunuu ai Misa ma lana uo Lafoga, ia aua matou te faaigoa lava se i tulou le malu, o le ugaliu. Ioe. Taimi uma, taimi uma, e musu le isi e alu, ia, ae nofo le isi. Ioe. E o faatasi, e fai faatasi lalogo. Ia lea la ua gafatia ai ia le lua Misa. Tele lona Misa la e saini ai, ia faitalia ai ia. Ioe. Ae i matou api saini, e muamua lava Misa ia po o Lafoga, igoa lava ia muamua. Sosoo atu ai ia le tofa Vaili ia po o le susuga ia Fonoti. Ia, faatoa maua la sota avanoa i le faasologa i le lona tolu po o le lona fa foi ia po o le lona lima. E le se taeao faapea Misa, ae pe a faatuai mai ai lou uso, se i uka muamua tasi i luga o le tatou api, o lua igoa lava i luga, fai mai, ia mea la e maua i tou moe umi, pe a ia, ia lelei lava oulua e leai ni lua fanau, a aoga ala i le taeao, ia laei mama, ia, lua omai loa, fai mai, ae, o le toatele ia o lau fanau, ioe, ia lea la ua molimauina foi pei ona i ai le molimau a lona aiga, e sao, e toatele le fanau a Misa. O le matou mafutaga, ia, ou taunuu i o i le laumua muamua ma tau oo i le 2023. Ia, ua le ma masani i Misa, e pei foi ona silafia o le tagata e tafao. Ia pei la o tafaoga ma te masani ai lava, ae faatoa maua le ma mafutaga lelei ina ua ma galulue i muamua ma tau oo. O i ina foi faatoa ou iloa ai le tagata moni, ia e suafa ia Misa. Ia, e le na ma le laina, o se tagata e alofa, tausiaiga, ia, O taeao uma lava e lotu misa, faasoa atu, a le o faalavelave o lona aiga, o le Ekalesia, taimi uma, o le lotu lava. Ioe. E oo foi i lana telefoni, e fai ni matou fono, e solomua ia ia le faalavelave, tatali, tatali i le telefoni. Ia, ou te faasoa ai lava o fai mai, ia, a mea ea, lea e vili mai le matou le Peresetene o le a ma le a, lea e vili mai e oo lava i le, tulou le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ia, lea fai mai lea foi e vili mai. Ia ona te iloa laia lea, o le tele ia o ona tofiga, tele ona valaauina, ia, o se itu e taua. E pei lava foi ona silafia, o le vasega a misa o le tausaga 8. Ae na ou taunuu loa i o ou fai atu, Misa, ia, fia alofa atu, tele ou tiute faale aoga. Ia aua o le mea lenei, o le mea lenei o le pule mua, ia lea foi e taalolo le susuga i le eseese aoga ma le aiga ulu, ia e pei lava o se tofiga foi lea e faasavilivili, a, e le tele tele ni, e tele foi matafaioi ma tiute, ia ae tele lava ina fai e lou aoga. Ou fai atu, sau e alu e ave, sau lava e alu i le 7, ia pe te alu i lalo i le sega 6, te alofa atu e tele ou tiute. Fai mai, leai, leai ou te fia nofo ai i i. Oo loa i le tausaga fou, ia ona sau loa lea. Ia na faapena ona fai. Mai lava la i le tausaga lena, 2000, 2023, ia, tumau ai i 2024, ia, faatoa maua loa sou avanoa. Ia, faasolo mai ai seia oo mai i le tausaga lenei, ia, ua vaai atu ua i ai suiga, ua faasolo ina mai ia le uso foi, ia po o le susuga ia Misa. Ia, ou fai atu, Misa, tautuana lou soifua maloloina, ioe, alu e fai sau lili, fai sau lili ona e malolo lea, e maua tupe, ia ae tasi lava le ola. Paga lea, ia, o le valaau a le Atua, ia, o le pule faitoatasi, o lea foi la ua i ai lenei aso. Ia, o lea ua lata i le aso tinā. O isi aso ia e tele foi ina fai ai ulaga i le matou aiga. Ia ma te talanoa, o au lava ma te faasoa, fai atu, ea, o se tatou meaalofa i tinā, tinā o tatou staff, e ui lava ina laiti, a, ia a o tinā, e toatolu teine, tolu matou tama, ia ae tolu foi le ituaiga, le ituaiga lea e i ai le susuga ia Misa. Ia ae fai mai Misa, Ae, io o kou fai mai se kou meaalofa ia matou. O lea o le a oo i le Aso Sa Tinā, tausaga lea na tea nei, ou fai atu, Vaai, e aua le faaseseea le mea, tatou lava ia o autuso. Ia, e i ai lava uiga na o Misa e fai atu, Ae, e, leai. E faapena ona uiga, e i ai ona uiga ou te iloa e natia i la outou silasila. A o le tulaga la i le galuega, ia, e molimau foi le aiga faiaoga. E i ai taimi e fai ai sina faamalositino foi lea. E ta te iloa gofie lava ua tasi, lua, tolu numera a misa, ia ua ta vaai atu, a, ua ese lava le faiga o le ie, pe ua vala faautafa foi le ie, ia, toe sui mai ma lana savali, a, ia, e ta te ula lava i ai, sole, ia, ae tali mai foi, mai, mai, malo sole, e pei o lona uiga lena e malie, e malie la matou foi mafutaga. Ia, o lea ua fai malaga, ia, o le malaga e le toe foi mai. E leai foi se failoto. Ia, pau la matou tatalo, Misa, faafetai, faafetai tele i le taimi na o tatou mafuta ai. Ia, tele o le faalogotata o lau fanau. Ia, aua o au lava nei ou te alu atu ou fai atu, Tau remark lau vaega ia lea ua le aoga ananafi le aoga nei. Ia, ona fai mai lea o Misa, ia ae sao lelei, fai soo tele, a fai soo tele. Ae oo i le aso lena, ou alu atu i le matou api, o la ua saini faiaoga. Fai atu, fai atu la e fai mai lelei lava i le remark, e tomumu mai i le le aoga o faiaoga. Ae fai mai, e, e se lava le ta taimi ta te ifo ai a ta vaai atu foi ua mai, ua ta alofa ai foi. E faapena ona uiga, e tuuavanoa, ia, e alofa. Lea la o le, lea ua e malaga Misa, ia, talofa e matou vaega lea o le a matou mafuta atu i lea taimi. Ioe. Ia, ae tau ia ina alu, manuia tele lau faiga malaga, faamagalo mai se sese o lou aiga faiaoga. nisi o taimi, ia, ua tausiusiu foi tai, ia, faapena, faapena lava ia le soifua nei, ae ia manuia tele lau malaga, maua sou nofoaga malulagi. O la Paulo, ia, o lo i le lagi le molimau ia te au, o lo i le lagi foi le molimau ia te au. Talitonu, o uiga, o le alofa, ia, aemaise o galuega lelei a le Susuga ia Misa, ia, o lo o molimau le lagi. Maua sou nofoaga mau i lagi, ia, ae ola le leo, faafetai lava mo lou avanoa. Ae i ai le matou pese lea, e vave lava. Ia, o lea e tatalo mai, na o talitonu lava fuaiupu o molimau a Susuga i faiaoga. A maea lau minute e tasi, ona to'o mai lea ma lafoga. Faatino atu lau Susuga i le Taitai o le Taimiga le paia o le aufaigaluega. Le atu le mai o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Afioga. Ia faapea talia ma le maavesevese o le loaloa o le tatou tapuaiga i lenei aso. O faalogologo ai molimau e leai se isi mea o totoe i molimau e uiga ia Misa. Pau lava lea o le mea na ou fia faalogo ai, pe aafia se molimau, atonu e ai o le faanoanoa ua galo ai. O Misa o se tagata e faalogo lelei. O Misa foi o se tagata usitai. A fai a matou fonotaga a o le i ma nisi foi sa matou galulue faatasi, vaeatu le Susuga i le Pulelua ma nisi foi o faiaoga o matou mafuta i lenei vaitau. O le saunoaga lea a Misa e fai, Faipesi, o lou tamā. Tuesa, o oe o lou tinā. Pule Aleaga, o lou tamā. Saesae, o lou tinā. O outou ou te matua atu i ai, o outou e mua i malae. E le i foa ia lou pule aoga e soli ai le tatou va nonofo. Mafuaaga lea na fai atu ai lau tala i le amataga, o Misa e faalogo, o Misa foi o le tagata usitai. Na alu alu ai lea fai mai Misa ia te au. A o le i faimalaga lo latou tinā i le lagi i nai tausaga ua mavae atu, o le faaupuga lea a lona tinā na fai ai ia ia te ia, Misa, aua ne i avea lou pule aoga ma mea e te le iloa ai oe na muamua ia oe. O le uiga lea o Misa. O le tagata e iloa ava, o le tagata e iloa faaaloalo. E le tauaomaina ni ona paia. Fai atu ia Misa, o le fuata ma lona lou, lou a taimi nei, o lau susuga i le pule aoga, matou o vae ma lima. A i ai se mea e manaomia so matou fesoasoani, o le tatou galuega lena, e faapena ona fai. Ia, o le molimau fufuu lea o le soifua Misa, i lau matau, o se tagata e ava tele, o le aoga foi lea mo upu o Misa, ma tuafafine ma e tutupu mai ia i latou, ia faaauau le le lelei lea, ma mamalu e tele ua uma ona mamalu i Misa i totonu o le aiga ma le nuu ma le Ekalesia, e faapea foi le galuega na matou galulue ai. Ia manuia tele lau malaga uso, Susuga Misa, ia talia e le Atua tou nofoaga i le lagi ua uma ona tapena le Maota ua talia e le Atua, e le faia ni tufuga po o ni lima, tapena lava e le Atua mo i latou kerisiano faatuatua ia te Ia. Manuia tele le tatou tapuaiga, faafetai. Tulai lava ma le faaaloalo e tatau ai, e le o ia te au se pule e taofi ai le molimau, ae ia te au le avanoa e fesoasoani atu ai i le molimau. Ua ova ma le 2 itulā le tatou sauniga, ae ua fai alofa foi ia i le mamalu o Asasao nei. E manatu o lea ua molimau se asiasi aoga, molimau le pule aoga, ia, manatu malilie le susuga i le tuu atu le avanoa e tasi mo le susuga ia Lafoga, ia, o le uo mamae a Misa i le feau ma le galuega, ia, e fai alofa atu foi, silasila foi i lenei mamalu, ia, e le o toe lagona e Misa, ae na ona faapena atu ma le agaga e tumu i le faaaloalo. E momoli le faafetai tele i le Susuga Taitai o le Taulili, Susuga Levatu'a. Faatalofa foi i le paia o le aufaigaluega, ia ae faapea foi le afio o le Ao o le Malo o Samoa. O le a faapuupuu lau lau molimau, a o le pepa lea, e tutumu uma itu e lua. Ua silafia uma e le afioaga nei, o au o le uo mamae o Misa. O le pesi i luga o le tusi foliga, ia o le a faapuupuu. O le a ou talanoa i le vaega lea e piki ai au ma toe momoe. Lea faatoa tautala lea, e fiu e tetee ona o se tagata e alofa, e moni le alofa. Fai mai lana tala, leaga o le tagata e commit, e silafia uma e le mamalu o le aofia ia le upu commitment, ona uiga o le tagata e commit i le galuega. Ia, o le a ou talanoa i ona uiga e tausaafia, e uiga malie, e alofa, e agamalie, e faaaloalo. Na te faaaloalo, e faaaloalo i tagata uma. I totonu o le galuega, e le malosi lana leo, e tuu avanoa. O le mea foi la lea ua soli ai e le aufaigaluega se i tulou. I totonu o le aiga, o ou malamalama lelei, e faasoa mai, ou te faasoa foi i ai i ou faafitauli. O lana Ekalesia e pele, o le sui o le autalavou, o le sui o le aoga Aso Sa, o le aufaipese. O le isi taleni a Misa na ou maua i le isi o susuga i faiaoga, e matautia le soprano, le leo i lea sa ia Misa. Sa leading soprano i le i le aufaipese a Tauvelea, a o le i faasoafaina i le tuata Misa. Ia, e leai ma se mea ou te ita ai ia Misa. O ma feoaiga ia i taeao, lea o le a ou, na matou fetaui ai ma le susuga i le tou faafeagaiga. O i ina, lea na i ai fesootaiga, o Misa na aumaia le profile a le susuga i le faafeagaiga. Ai lava na manao Misa e aumai, susu mai ia Semi, se i fai lona aso, se i talanoa i lona aso fiafia ona malaga lea. O le tagata e lotu, a fai galuega a le aoga, e fai le lotu. Po o le a lava le mea e fai, e fai lava le lotu. E maualuga ia Misa lana vaai i le Ekalesia. Ou te iloa uma mea i totonu o faamatalaga a Misa. Faafetai i le aufaipese, lea ua ou vaai atu, o le pattern la e laeiina e tamaitai, o le pattern na ou tapenaina maia, a o taitaipese Misa. Ia, Misa, faafetai mo au galuega lelei. Faamagalo lou tagata i le taava. Folau ia oe i lana mana. Pei ona saunoa le Susuga i le Taitai ananafi, o le Atua e pule i le agi ma le nofo, e pule i le oti ma le ola. Ia ma lou faaaloalo lava i le Suafa o Iesu Keriso. Faafetai. Ae o le a faaiu atu le matou molimau, na matou sesi faamavae ia Misa. Ou te agi nei lau pese tamata e i le uoga le au mea mana e sa loto. Muamua ona ou faafeiloai atu i le Suafa o Iesu Keriso, Afioga i le Ao o le Malo, Afioga i le Masiofo, faapea le Susuga i le Faafeagaiga, aemaise le paia ma le mamalu o le tatou Ekalesia i lenei itula, faapea ona potopoto mai faatasi. Ia, e le umi se tala e fai. Ia, o Misa, o se faiaoga e alofa, o se faiaoga e faamaoni. O au ua fai ma sui o le Vasega 2022. Vasega lea sa faapea ona tele ai au i le usitai. Sa faapea foi ona finau ia Misa e maua ai se matou kolisi. Ia, ae peitai, e leai ma se mea. Ua na o ni avele se lua sa faapea ona gau ai. Ia, viia le Alii. O Misa o se faiaoga e finau, e le faavaivai, e loto alofa, o le a le vaivai o le tamaitiiti, ae a faamaoni lava Misa e fai i le aoga, e iu i le manuia. Ia, lea la ua maua ai si ou tama i lenei Misa, le aoga le aoga Avele, faafetai i lou auauna i lau galuega sa faapea fai ai te matou, vasega Year 8 2022. Ia manuia lau malaga, pei o se tala puupuu lena, ma lou faaaloalo lava, faafetai. O le avanoa e tuuina atu i le o le a tuuina atu le avanoa ia Misaela Kapana, Afioga i le Faaaloalo. Ia, ona sosoo lea ma le molimau a le Susuga i le Toeaina Malolo, Susuga ia Tatiana Senara, ia ona sosoo lea ma le molimau a le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, Afioga i le Tuiaana, ia ona faamaea ai a tatou molimau. Ma le agaga faaaloalo. Agaga faaaloalo, tautala foi ma le faaeteete. Faafetai lau Susuga i le Taitai mo le avanoa. Faatalofa foi i lau Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano ma lau Masiofo. Faapea foi le Itu lea i le Susuga i le Malolo, mamalu le Atua, faapena foi le paia ma le Fai mai le upu o le Tusi Paia, Amuia e le oti o i le Alii, aua e ui ina oti, ae ola lava ia. Amata atu sa'u molimau, puupuu lava lau molimau. A o le mea foi lea ua ou fai ai le matua lea, o le Aso Sa mulimuli lava o Misa i O ia sa na taitaia le malu a le Faipese Matai. A o lana tou talanoa foi lea i le tatou Ekalesia, pea lana faifeau, sa manao ia, a o faafofoga Tuiaana Masia. Sa lilo i manatu o se tulaga e faapea e taunuu i ai le Aso Sa lea. O se lagona foi e faateia lou oo atu i fafo, ae fai mai pala lea ma misa tautua, o misa e tigaina ua avatu i le falemai. Ia, ou te le i toe faatali, na ou alu atu loa faaola lau taavale ou alu i le falemai. Ou te taunuu atu, e tigaina misa. E le o malamalama foi. Sa ou le fia vaai lava i tulaga ua i ai le uso, i lona taumafai e onosaia le tiga o le mai. Na ou fesili i le fomai, faamolemole, o le a sa outou silasila i le gasegase lenei? Fai mai le tali a le tamaitai fomai, ua vaivai le tātā o le fatu. Ia, peitai ou te vaai atu lava i le tulaga tigaina o le uso, sa ou le fia vaai i ai. Na ou toe sau ou nofonofo, faasolo pea togafitiga a fomai. Ina ua fai mai ni salaki ia au, sau ia au sa tigaina. Ou te taunuu atu, ua uma le soifua o Misa. O le mea ua sili ona ou faanoanoa ai, na faalua lau fesili i fomai ina ua maliu Misa. O le a sou silafia, o le a le gasegase lea ua maliu ai Misa? O le upu moni lava, leai ma se isi na tali. Na ou fai atu lea, afai e tou te le silafia le gasegase ua maliu ai Misa, aisea la e soona faamaumau ai le tigaina o si o matou uso i le tatui ai o na fagaaga? Ae sa tatau ona outou silafia le gasegase o Misa, o lea ou te iloa e masani lava ona sau Misa e siaki ia i le falemai. A lea e fai mai la outou lipoti, e tou te le iloa le mafuaaga o le gasegase o Misa. E faanoanoa ai lava le agaga, afai o i ai ni tausisoifua po o ni alii tausisoifua o faafofoga mai i le taimi lenei, ia ua ou toe le natia. Leaga o lea na ou tilotilo lelei, e leai lava ma se togafitiga na fai ai. Na o le tasui o fagaaga ma feoai solo lea na ou Ui lea, afai lava o le finagalo o le Atua e avatu lana mamoe, foi i le Atua lana lupe na aumai lalo o le la. Ae e alu lava Misa, a o lona loto atoa, o le tatou Ekalesia ma le tatou nuu. Fai sau molimau puupuu i mafutaga faaleaiga, SANSA. O le vaega uma ia na fai atu molimau i ai. Ia, Tulou le malumalu o le Atua. E tasi lava le tala fanau na maua ai matou ma le vaega lea. Ae e matua ai au. O le uso lenei o Misa i Ia, o le tagata foi e i ai taimi e liu ai. E i ai taimi leaga pau lea o le tagata o le matou aiga e lua tu, se i tulou. E le o gofie lava ua liu Misa i faatamaitai, ua ii lana leo. A o taimi uma lava ou te vaaia ai i le taimi e maagaga mai ai, taimi a fea lana taavale i tua. E tau le mafai ona alu le taavale i lana fanau lea, tamaiti uma lava ia. E taufetuli mai isi omai luga o le afi o le taavale se i tulou. E tau le iloa e se tama po o fea la oso i ai le taavale. O le naunauga alofa lea o le tama, e ese le fai tama lelei, lelei matai. O lea na saunoa le susuga i le alii faiaoga i tulaga o le usitai o Misa i Umi. A fai ia taumafataga a le matou aiga i nisi o Aso Sa, ae i ai se mea e le o fiafia ai Misa, e avatu lava ma lana faaiuga. A manao Misa e faasala, e avatu lava e faasala. Ae a manao foi Misa e aveese, e avatu lava lana faaiuga e aveese. Ia, ae peitai, o se tagata e usitai tele, o se tagata e tilotilo lelei i le va. O le a lana maemaeaga? E tasi lava se matou upu e fai atu, Misa, faafetai o lea ua aumai le mea e te le fiafia ai. Ae vaai oe i si o matou uso, malie mai. O lena e sese le mea lena e taumafai mai ai. Ae malie, e toe oso foi i ina i se isi taimi pe afai e. Ia o le ata lea na fai mai, ia ua uma foi sou le fiafia. A o le atinaega o totonu o le aiga, o le upu moni lava o Misa i ui ua uma atinae e manuia ai lo latou lava faletama. Aua o le polokalame uma e faataoto e Misa i ui, ona vili lea i le vaega lea i Niu Sila ma Ausetalia, o latou la e faatinoa mai, lea e manino lelei lava le molimau lea. A o le polokalame uma lava e faatino ai le faataotoga o totonu o si a latou foi lotoifale, ia o le polokalame lena a le alii lea o Misa i ui. Ia, ou te manatu e tuu se molimau a fai, aua o lea ua uma ona molimau uma le vaega lea i luga o le uso. Taimi foi o omai le, o le a ou le molimau lava i mea tau, leaga o lea e iloa uma le molimau a le nuu, ia, e uiga foi ma aga a le uso lea. A o lenei taimi, ia momoli atu ai lau faafetai tele i lau Susuga Taitai mo le avanoa ua ou solituina ai le paia ma le mamalu. Ia manuia tele faisaunuuga o misa. Faafetai. Faafetai. Faamalulu atu paia o le tatou nuu, afioga i tama o le nuu. O le avanoa lenei mo le molimau a sui o le tatou nuu. Ia ona faamulimuli loa lea i le molimau a le Susuga i le Toeaina Magoego, ia ma le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ia ma se molimau laitiiti a le faifeau. Ae malo lava le onosai mai ma le agaga faaaloalo. Faafetai tele i lau Susuga i le Taitai o Sauniga, lau Susuga i le Faafeagaiga Sulupueva Malala mo le avanoa tuuina mai i le tatou nuu e fai ai foi se molimau aua foi le soifua auauna o le Afioga i le Laau na Fausia, le Afioga ia Misa Iuni. Ia ou te iloa o le tele o Tulaga uma e tatau ona taua i molimau ua uma ona faaleoina ia i le tele o molimau ua maea. Ae o se matau a lo tatou nuu o Misa Iuli e mafai ona faaupu faapea o le toa. O le toa. O le toa lena o Misa Iuli e avea ai o ia ma faamanuiaga. Lea foi pei ona maua i le aiga o fanau, avea ma faamanuiaga i le aiga. E oo foi la i le nuu ma le Ekalesia, o se faamanuiaga. Ia, mo le silafia e lenei Faalapotopotoga, talu ai nei lava, na faaali ai foi le toa o Misa Iuli i totonu o le nuu lenei. O le taimi lava na silafia ai e Misa Iuli, o lea ua tau maketi ia fualaau faasaina i totonu o le nuu, valaau atu loa Misa Iuli ia te au. E i ai le mea lea ua ou masalomia, e i ai tagata ia o le a tau maketiina ia le fualaau faasaina lea o le marijuana i totonu o le tatou nuu. Tau mai ia matou. Ona fono faafuasei loa lea o le nuu, ia ma faamaonia e mo'i lelei molimau o Misa Iuli. E ala ona ou fai atu o le toa Misa Iuli. O le taimi lava na iloa ai e Misa Iuli le mea lea, tau loa. A ua leva ona iloa foi e isi. Ioe, ia a la e nofonofo e pei e fefe e faailoa. Ia o lea la na faailoa loa e Misa Iuli, sa tau ai lava ma le suafa o Misa Iuli i luma o le fono faafuasei a le nuu. Ia, mo le silafia, o le toa o Misa Iuli, na maua uma ai le toa 25, ioe, faasasala i le tai $3,000. Ia, a ua maua ai ma tagata o la e sa tau maketiina le mea, o la e la ua tafi ese ma le tatou nuu. O le uiga lea o lau tala, o le toa, e avea ma faamanuiaga i le nuu, avea ma faamanuiaga i le Ekalesia. O le a ou le talanoa i le sauniga autaumafai lea sa tulai ai Misa Iuli e taitai le mau a le aufaipese a le Pule. E lagona ia o le ootia i le manaia o le taitaiga e Misa Iuli o le mau a le Pule. Le upu a Isaia, O au nei o le tagata laugutu leaga, matou te mau faatasi ma le nuu laugutu leaga. O le a ou le talanoa i ai, se taimi saunoa ma matou tama faaleagaga, o ia sa taitaia le sauniga autaumafai, o la e o lo o i ai le faamatalaga matagofie o lea afiafi. Aua na uma atu lava le mea lena ma avatu ai ma Misa Iuli i le maota gasegase. Misa Iuli faatoa masalo ua faatoa lua nei masina talu na filifilia e avea ma failautusi o le Ekalesia. A o Misa Iuli ua fai si po ua lua le tolu tausaga o avea ma sui failautusi. Peitai ia ua aulagia lo matou failautusi sa i ai, lea la na filifili ai loa le Ekalesia e avea Misa Iuli ma failautusi. A o le taimi lea, o lea e sauni la matou osu gafeagaiga ma o matou matua faaleagaga. O i na amata faailoa ai o Misa Iuli o se tagata e faatuatuaina. Aua o lea sa uli le matou osi gafeagaiga. O le osi gafeagaiga mo le silafia, e le i lalo ifo i le $100,000 le tupe e faaalu ai. Ae gasegase faafuasei lava le teutupe a le Ekalesia. Ioe, o lona gasegase ua le mafai lava na auai. Ioe. Ia ua lagona lava le popole. Aisea? Leaga e ave le faatuatuaga i le tupe a le Ekalesia, faagaoioiga o le polokalame o le oso mafeagaiga. Ou fai atu ia Misa Iuni, Misa, faatuatuaga lea ua avatu ia te oe. Lea o le a afio mai ma le susu mai ma le susuga i le Alii Aoao mai Malua, susuga ia Brian Anae, e tou te toatolu ma lau sui failautusi i le faafoeina o le mataupu. Ia, ou te fai atu e ese le matagofie o le aso. Popolega sa i ai ona o le gasegase o le teutupe, o lea sa faafoe e Misa Iuni ma lana laulau lea ia le faamoemoe o le osigafeagaiga ma o tatou matua faaleaga. Le Alii, iu matagofie, iu manuia, iu tauleleia, ioe, o fua aliali na o le galuega a le Failautusi lea sa totofi nei. E maliu nei Misa Iuni, o lea ua faagasolo lana polokalame o le tausiga o le matou matua faaleagaga i le Aso Sa, ia ma nisi o fuafuaga. Ua ou faanoanoa ona o lona uiga, o lea foi o le a toe taumafai e toe faavasega, a ua uma ona fai e Misa Iuni fuafuaga uma o mea uma. O le lea sa molimau nei le ia le a foi le le Afioga i le Laau na Fausia, le Afioga i le Faaaloaloga Aemaise Atupaga. O le 2023 na filifilia ai Misa Iuni e taitaia le aufaipese a le Pule, le aufaipese a Matai. Ia, o le isi lea mea ou te fai atu ai, o Misa Iuni o le toa, e matautia le maopoopo o le aufaipese. Ona o le a? E le faatafa Misa Iuni i matai e le pepese. Ioe. Matua maopoopo le galuega faaaufaipese ona o le galuega a Misa Iuni. E Sa faia e Misa Iuni le toniga a le aufaipese. Se faamolemole lava se tamalii o i ina, se aumai lava le taga pepa la e i luga o le mea la e te nofo ai. Toniga lea na tau atu e le e le e le alii faiaoga, lea laei mai e tina. Ia, ua galo na fautuaina le Taitaipese o le toniga lena sa tatau ona ofu mai i le aso lenei. O le toniga lena, o le toniga na fai e Misa Iuni. O le o le toniga a le aufaipese. E piliki le fusiua, ia, le greet ai Aufaipese Matai EFKS Matautu Falelatai 2023. Ia ma le ia piliki toniga na fai i le taimi o Misa Iuni. Faatasi ai ma le isi toniga e lavea mai, lea foi e i ai le fusiua lea, Aufaipese Soofaatasi, Matautu Falelatai, 13 Tesema 2023. O le isi foi lea toniga sa faia e Misa Iuni. E moni e alu ai tupe a le aufaipese, a o le tofa a Misa Iuni sa fai ai mea uma. O le toniga la lea Pimiti, o lea ua avea ma toniga, ioe, taulia a le matou aufaipese, ioe, i Aso Sa uma, e i ai ma le fusiua lea. Mo le silafia, e le piano fou na faatau mai e le matou aufaipese, 12,000 le tau. Faatino e le aufaipese le isi afa, Ae totogi e Misa Iuli le 6,000. Ioe, o le tau o le piano. O le, o, o, o le, o le tulaga lea e ala ai ona ou molimau au ia, lea e ala ai ona ou fai atu, o le toa. O le toa. E avea ma faamanuiaga i le nuu ma le Ekalesia e oo lava i aiga. Sa i ai feeseeseaiga sa tutupu i le nuu, na taumafai ai nisi foi o e faavae le isi faiganuu. Ia, na o atu ai ma ma isi o o le nuu, o atu ai ma uso o Misaiu. Ioe. Ae a Misaiu? Tumau lava Misaiu. E le i minoi Misaiu, e le i maluelue Misaiu ma si ona tuafafine lea o Katelina. Ioe. Sa tumau lava i le nuu ma le mea o la e la te talitonu e sao. Tumau le Ekalesia. Ioe. Le a le igoa? Ia lea ua uma. O lea ua toe foi mai lava uso o Misaiu, lea ua toe omai i le nuu, toe omai i le Ekalesia. Ona o le a? O le malosi o Misaiu. Ioe, o le toa o Misaiu. A na faapea se tagata aoaoina ae avaga lana tofa i ituaiga mea ia, ia e le iloa po o fea o i ai nei aiga o Misaiu. Ae a le taimi lena? O le isi lea aiga malosi i totonu o le nuu. Aisea? Mafua mai le taitaiga a Misaiu. Mafua mai le taitaiga a Misaiu. O le molimau lea a le tatou nuu, faailoa atu ai lenei uso, le Afioga i le Laau na Fausia ia Misaiuni, o se faamanuiaga, se faamanuiaga sa i ai le tatou nuu. Talofa e, talofa e, talofa ia Misa, o lea ua fulitua mai, ae manaomia lava lana fesoasoani i lo tatou nuu ma lo tatou Ekalesia. Manuia lau malaga Misa, manuia lau susuga i le Taitai, manuia lenei sauniga. Soifua. Faafetai lau Susuga i le Taitai mo le avanoa. Sa tau faatu atu lava se lafo pe mafai ona faaopoopo se isi aso o le tatou tapuaiga. Ia pei ona e faafofoga, e faamalulu atu i lou finagalo. Ia leaga o Misaiuni, oka oka e se tagata. Ituaiga soifua foi ia, e i ai ia aupolopolo o le talalelei o Iesu Keriso. E uma lava api ma pepa o le lalolagi nei, e le uma o le tusi o latou tala. Na ona faamalulu atu ai i lau susuga i le Taitai, ia, ona o le naunau lava o lenei o aiga. Ae fai foi ma le popole, ua ou faafetai ua ou faalogo atu o saunoa le sui, le afioga i le asiasi aoga, saunoa i le gasegase o Misaiuni lea ua faaletonu ai. Pei e taua e tulou le malumalu o le mole o le manava. Ia, a o lea ua ou molimau atu, o le mamai lava lea nei Misaiuni ua leva. Lea ua faatele, ia, ona o le umi o le tatou sauniga, toe tele lava soa aveese mai Matautu Falelatai. Ae le alu loa se tala e le toe faaloaloa se upu i le paia ma le mamalu ua manino ma malamalama. Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo faapea le tatou Taitai. E i ai foi le lagona, o lea foi ua saunoa le Taitaifono a le tatou nuu, ia ua atoa ai i i le taua o molimau. O le maua molimau e omai mai fafo. Ia o nai mea e mafai ona manatua aua ua le o toe manatua le tele o tala. Ia ae na ona ou toe faamanatu faaatoatoa mai le susuga i le faafeagaiga, tatou tama se molimau. Pe a sao lau manatua o le aso 7 o Ianuari i le tausaga e 2009, faaee ai le suafa matai o Misa ia Misa Iuni. E ala ona ou manatua aso ia, o le tausaga lea na oso ai o le tsunami. Ia lea sa tele ina milo faatasi ai ma le afioga ia Misa Iuni ina ua tulai mai i le taumafaiga o mea a le Ekalesia. A o le aso 11 o le masina la lea o Ianuari, sa filifilia ai le Komiti o Atinae. Na ona matai lava filifili o lo o i totonu o le Komiti o Atinae. Faailoga lea, moni ai le saunoaga a le Afioga i le Faaaloaloga, o se matua toa ai. E faapena foi na ona ou piiama lava i lagona e le mafai ona faagaloina. Sao e le gata o le toa o le nuu, a o le toa i le galuega a le Atua. Mulimuli ane i le po o Setema pe a, faaee ai lona tofi tiakono, sau ai lava. Ae na ma taunuu mai i inei ina ua faifeau i Matautu Falelatai. O la e faiaoga i le sega amata ia Iuni, June pei ona valaau ai i matou i na taimi. O le uiga o le tau faamatala, e le fou ia Iuni lea mea o le faamaopoopo o se mea. Lea foi la ua outou faafofoga i tala o lenei taeao, ioe, e sao lava i totonu ona po i ulu ma tatou aiga mai fafo matou e pardon the expression o le toe repeat, repeat o mea e fai. Ae o le, o le uiga o le manatu, o le toa lea o Iuni ma te omai, e silafia lelei e Iuni. Ia pei lava ona outou faafofoga i, o Iuni e i ai ona uiga faa-tina. Ae ma omai nei, o tagata i tonu lava ia lea na valaauina le aufaigaluega a le Atua e o e saili. Tagata e moomia se fesoasoani e galulue faatasi ma le tino faatasi ina ia maua se fesoasoani mo latou. E le i faatafa i ui ma totonu nai isi foi vaega ia a matou o Faaolesa pe a manatua, o Loi, ia nisi o Lupe ma fanau, alo ma fanau a le nuu. O le latou ia lea vaai mai faifeau, pei e mumusu e latalata mai. Ae na fiafia le agaga na vave ona pai ia, aua o tagata ia e moomia i le galuega i se taimi o lumanai. Lea la ua outou silasila i ai, outou faafofoga i ai. O Misa Iuni, ia, e le o taua e outou fai mai o le poutu ia, faaaoga ia le Peretania e faalogo mai ai outou ia. Misa Iuni was a pillar of strength and power, the power of love, the power of wisdom. O se a le malosi na i ai i lena taimi? Misa Iuni had it. O le tagata e alofagia, he had heaps and heaps of love. Le mafai ona aveesea. Mai lava i tamaiti lea ua outou silasila i ai i le iuga o ana galuega, e oo mai i totonu o le aoga Aso Sa. Faamoemoeina o Iuni i so o se mea e manao ai le faifeau. Oo i le taimi e oo i mafutaga faale-autalavou, feiloai ma toeaiina ma le aufaigaluega, ia, la e iloa o Misa Iuni e i ai ona uiga faapea. O lau tala Iuni, a oo i le mea tumu ai ia faifeau, tau faaoloolo mai lou siufofoga. Ia oo lava i se taimi na ou talanoa, ma talanoa i ai, Misa Iuni, e te le fia alu i malu. Ua lea ua ou vaai atu, ua i ai lava le suiga. Ia, ne i foi lea e le faapea e faitio i tulaga o i ai le atalii. A o le uiga o le manatu foi lea, ia lu'i Misa Iuni, e i ai se isi mea e mafai ona oo i ai lona soifua. Ia, e fai faafia i ai Misa. E te le fia sue i malu, e te le fia alu i malua. Ia ma lou mafaufau, e alu i o, maua loa ma faletua i le vaiaso e sosoo ai. Ia a uiga ia, talofa e ia Misa. Omai o vaai ua gasegase i si o mai na loto mai, i toe o mai nei o sigafo'oga ua matua maloti aa, sau la atoa fusifusi fai mai ua malosi ua malosi. Ia, talofa e. Manatua ai le saunoaga a le tatou tama faaleagaga ananafi, ina ne manatu autu lea sa saunoa i o le alu ma le nofo, mea na e pule ai le Atua. Mea na e pule ai le Atua. E faapena foi ona ou faauma atu ai se molimau faaleagaga lea e saunoa mulimuli le tatou tama. O le mea sili ona taua, o le ola e faavavau ma le oti e faavavau, e pule ai foi le Atua. O le Atua e pule aoao i mea uma. Mea na tatou te talitonu ai, e le ese le alofa o le Atua ia Misaili, ese le alofa ia te au le faifeau. Tusa palau. Pau lava le mea tatou te lagona ai le eseese, o le tatou tali atu i le faaali mai le Atua i Lona alofa tunoa e aofia ai tatou uma. A o le mea la lena, e le ia i tatou e faamasino. Pei lava ona saunoa le Tama Fetalai o le Atua e pule aoao i mea uma. O le mea lea ou te fiafia e omai se i tatou faalogologo i molimau mo le Afioga ia Misa. E aoao mai ia i tatou o soifua pea. Aua tatou te feoai ma le manatu, a mea o tatou la ua tusi i luga le igoa i le api o le ola. Ioe. E le o se mea e tatou te faananau i ai, a o se mea tatou te fiafia ai, mea tatou te ola ai i le taimi nei, ia ona faaauau lava lea i manuia i le ola e faaauau. I le viiga lea o le Atua. Ia, ae, ioe, o nisi tala e saunoa foi ai tatou tama le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo. Ae Misaiuni, talofa e, ia la e alu nei a ua le iloa po o ai nisi o faiaoga o Aso Sa e aumai e fesoasoani ia oe i le tuleiga o le fanau. Ia, ae ui o lea, e le vaivai foi le faamoemoe o le aoaoga na faia i Misaiuni mo tatou uma. Faatuatua, tumau pei ona saunoa nisi o molimau. Aua le fefe, lototele, finau mo mea lelei, finau mo lou aiga, finau mo lau Ekalesia, finau mo lou nuu. Mea ia na aoai ai tatou e le Atua tatou toe fai, e le mo se taulelei i le ola lenei, a o le viiga o le Atua e ola i tatou na faia i Lona Faatusi Paia. Ia, talosia ia ia alu le malaga a le Afioga i le Aoga Fausia, ia ae toe tu mai se toa, tatou aoga Aso Sa, tou alolofa i o tatou matua faaleagaga. Ua alu ma se iulu, ia pei o tatou ia e totoe. Ia, valaau foi ma le faaaloalo i alo ma fanau o nuu fesoasoani mai. Ia aua ne i galo galuega nei sa faia i Iuni, ia ae amuia le malaga alu ma le fiafia. E ui lava i le faauluulumamao o le alofa o aiga ma matou uma nei, ia ae le taofia ai le pule aoao pe a oo ina vovo le mataisau, le galuega foafoa a le Atua na faia ai i tatou. Ia o le a foi se soona saua o foliga o le oti ma le tugamau, ae le pule le oti, e le pule tumau ia tatou. Saunia i le Atua mo i tatou le manuia i le ola e faavavau, tatou te fiafia i le manuia i aso uma. Ia, alofagia le faigamalaga, tatou toe feiloai ua le o toe mamao foi se taimi. Valaau mai le Atua tatou o ma le fiafia, o ma le talitonuga toe feiloai i se mea o luga, ia, po o se mea foi i lalo. A ia manuia tele le faigamalaga Misa Iuni, manuia foi outou le fanau, ia aemaise uso ma tuafafine, tuafafine, ia ma aiga, aiga tele ua mafai ona auai mai. Ia manuia foi si tatou nuu, manuia le tatou nuu, tama o le nuu, ia aemaise le Ekalesia. Manuia le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo. Ia soifua manuia foi le tatou matua faaleagaga. Ia matou maua pea le fiafia e ola ai i atunuu e mamao. Ma le faaaloalo, faafetai. Malo le onosai. Ou te manatu ua lofa le Satuiamaa i le aoga o le Afioga ia Misa Iuni. e le gata i le tatou afioaga nei i Matautu Falelatai, faapea foi i le Ekalesia. O lea ua saunoa le Afioga i le Faaaloaloga, Taitaifono o le nuu, le Afioga foi i le Fofoga o le Ekalesia, le Afioga ia Gagaifaamanu, e tusa ma le tauina ma le faaigoaina o le Afioga ia Misa Iuni o le Toa Vaemoni Faamaoni. Lea foi ua faaluaina le Susuga i le Toeaina Malolo Manumalo, sa matou mafuta i tausaga se tele i lenei Ekalesia. O lona uiga, e le o toe tele se vaega ou te toe fia taua. Ua maea foi ona saunoa ia tuafafine ma uso ma le paia o le aiga Sa Gasa i le saunoaga a le Afioga i le Faaaloaloga ia Misa Atapana e tusa ma le latou va feagai ai i le soifuaga faaleaiga o le Afioga ia Misa Nuni. Ae atonu e manaia pe amata mai lau tamai molimau i le taua e le Sui Pule o le aoga mai Faleasiu, faapea e lea fai ma vili atu au ia Misa faalavelave atu o la e fai le aoga, ia e tatau ona ou vili i ai, aua o le taimi lea o la e Sui Failautusi, o la e faiaoga Aso Sa, o la e tiakono, ou te faamoemoe i ai e moni mea uma pe a ou fesili atu i ai e uiga i le aoga Aso Sa ma le autalavou, e uiga i aufaipese. Ae ne i te i ua faapea ane se isi, ai po o fai se matou ma matua o se pati. E leai se mea faapena. A o le tagata e faatuatuaina, faamoemoeina, e talitonuina, mafuaaga lena. Pei foi ona saunoa le Afioga i le Faaaloaloga Taitaifono o le matou nuu, le Afioga i le Fofoga o le Ekalesia, ia, matagofie mea uma o le osigafeagaiga faataunuuina i le faaiuga o Mati tausaga nei, ona o le tuualalo ma le faafoeina uma o mea uma i taitaiga a le Afioga ia Misa Iuni, o le Sui Failautusi, o le Failautusi, o le Teutupe. I na taimi ua gasegase le matou Teutupe le Afioga ia Misa Tavita. O le matau foi lele a au ia e, aua e 23 masina talu ai lea na ma vaaia ai lau loto a o aao fesoasoani, ia ma lagolago mai ma aoao mai Malua ma isi aoao fesoasoani ma le matou aulotu, ia ma tofiga ia o Komiti eseese. O lau lava la matau, e ese le faanoanoina ma le faatuatuaina o Misa Iuni i tua i ai. Aua a fesili atu lava e faamaoni. O le a foi se taimi o le po ou te vili mai ai ia te ia se mea o ou fia malamalama ai, e manino lava ma sao le fautuaga ma le fesoasoani atu. Mafuaaga lena. Ia ae fai lava ma ou talanoa i ai. O le a sou mafaufau i le mea lea na saunoa atu ai le susuga toeaina ia Senau, e te alu e te sue i Malua e avea oe ma faifeau? Mai leai ua lava lea galuega ua ou i ai, faiaoga Aso Sa ma le autalavou ma le aufaipese. Ia, o le taimi atoa foi la lea sa ma vaai ai le galuega pe a uma foi se matou lotu i le taeao sa ou taitaia. O Misa Iuni lava e muamua sau ma faatalofa, manaia le lauga Tui. Ou faapea e moni, ia ae fai mai lava e manaia, ou te iloa ua manaia foi la le tatou nuu. E faapena le lagolago ma le fesoasoani ma le tuualalo mai ia te au. O le lou tamaiti talu ai, o ia foi na mafua ai ona fai le lanu leoleo o Fusiua ma Lipine a le fanau i lou tamaiti. Ia, fai lava le mea e finagalo i ai ia Misa Iuni aua e matagofie. O le tagata e faagalogata i ona uiga ia tausaafia, ou te iloa e atoa i ai ia fua o le agaga la e tau mai Kalatia e 5, i le alofa, o le olioli, o le filemu, o le onosai, o le matalofa, o le agalelei, o le faamaoni, o le agamalu, o le amio mama, o le loto maulalo ma le loto faamagalo. Afai o lea ua leva ona avea ma tagata Ekalesia, ua leva ona avea ma tagata tiakono, faiaoga Aso Sa, tele o tofiga o le matou aulotu. Ia ailoga e tau fesiligia le mea o agai atu i ai lana malaga. Aua a tatou tautino lava muamua, e sili la le faifeau, ua e talia Iesu Keriso o lou Alii ma lou Faaola, faatoa talia ai lea oe o le Ekalesia, faatoa talia ai lea oe o le tiakono. A o lau matau ma lau molimau i le soifuaga o Misa Iuni, ua leva ona soifua faapea. Ia afai foi e tafao, ia e leai lava se isi e le fia tafao mai lea taimi i lea taimi. Ia a o la e tafao malamalama. A o ana auaunaga ia i le soifua o alo ma fanau a le tatou atunuu i le Ofisa o Aoga, o le isi lena sa ou mai Matautu i Falelatai. Ou te le masalosalo foi au ia i le mea la e agai i ai, e le o au foi o se faamasino, ae fai mai e mulimuli atu a latou galuega ia te i latou. E viia le suafa o le Atua i le soifua galue ma le soifua auauna ma le avea o Misa Iuni ma toa o lenei aulotu ma lenei nuu. Ia manuia lau malaga, ia manuia le paia faatafa o le tatou mafutaga, manuia lau susuga i le Taitai. Soifua. Momoli le agaga faafetai tele lava i le molimau o lenei aso, aua le soifua faaaogaina o lana auauna le Afioga i le Tiakono ia Misa Iuni. Ua faafofoga foi lenei aofia i molimau a le paia i aiga, aemaise le susuga i le faiaoga, asiasi aoga, ulu aoga. E i ai le upu faa-Peretania e faapea, Well done is better than well said. Well done is better than well said. Sili le galuega e faia ina ia lelei, nai lo le lelei o upu e tautala ai. Mafua ona ou taua faatinoga ua faia e nisi. Ae autu mafaufauga ma lagona o le molimau faaleagaga e ava ma le faaaloalo e tatau ai i se faaupuga faapea, It is not the length of life, but the depth of life. E le fua le olaga i le umi o tausaga, ae i le loloto ma le olaga ma le aoga o le olaga. O Misa Iuni, o lona igoa o i ai atu i le galuega Sosaiete Iuni. O lona ona matua o Aola lona tamā, Mila lona tinā. O lona aso fanau, 11 o Aperila 1968. Aso na papatiso ai, le aso 6 o Oketopa 1968. Na faaekalesiaina le susuga ia Afioga ia Misa Iuni i le aso 3 Setema 1981, sa faaekalesiaina ai. O lona uiga o le 13 o ona tausaga, na faaekalesia ai o ia e le susuga i le faafeagaiga ia Keitani Tanoai, avea ma tagata o le Ekalesia. Avea ma tiakono i le aso 22 o Aperila 2009, e taitaiina le susuga i le toeaina ia Tautiaga Semau. Sa galue o ia o se faiaoga Aso Sa mai le tausaga e 1988 seia oo i le tausaga 2006. 38 tausaga o avea ma faiaoga Aso Sa. O se sui a talavou mai le 1988 seia oo mai lava i le tausaga nei, 41 tausaga o avea ma sui a Autagaloa. O lo o taua o se sui mai le aufaipese sa avea ma sui a aufaipese a Tautea, mulimuli ane avea ma sui a aufaipese a le aufaipese a Kapiti. Sui Failautusi a le Ekalesia mai le tausaga 2023 seia oo i le 2025, ma filifilia e Gloria e avea ma Failautusi o le Ekalesia seia oo lava i ana maliu. O le aso 31 o Mati 2016 na ausia ai matou feagaiga.